Tau tuku e kolōlia ki he Lami. Fua kolosi pē ʻikai fiu ha fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lava pē ki ai. ʻOtua Mafimafi, ko koe ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e fononga ʻi he taimi. Ko e Tuʻi ko Taimi, ko e Tuʻi ko ʻItāniti. Talanoa mālie ia ʻa e hiva ʻa e kau ʻāngelo, ʻa ʻenau tuku kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu. Pea ko e melino kuo ne hōifua ki māmani. Fakafetaʻi, ʻemau aʻusia e hoi, Sīsū pē maheni ai. ʻOtua Mafimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani ʻAfiona. Mau lau Tamai ki hoʻo ʻAfio, he ko koe Tamai homau ngaahi fāmili. Talu kamataʻanga fonongaʻanga ʻetau ko ē. Ne tō e faingataʻa, pea ne mau aʻa, pea ne mau hifo, pea ne mau heka. Ka fakafetaʻi, naʻe ʻi ai pē ʻAfiona. Neongo ne ʻafe mate tuʻo taha ʻi he loto fale ʻo e siasi. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia, he ko e polopolo ia mei taimi ki ʻitāniti. Ko eni mau tuʻu, mau teu homau ʻulu ki he kelekele. Kae hanga homau laumālie ʻi he houngaʻia pea mo e fakafetaʻi. Mālō Sīsū hoʻo fakataulama. Lava ngaahi faingataʻa. Fakamātū e hala fononga. Ka mau kau he lau, he lau, he kau. Hanga taʻe ʻi he fefine. He kuo mau fokotuʻu ha maka. Ke sio ki ai ʻemau fānau. Fānau ʻemau fānau. ʻA e ngāue fakaofo ʻa e ʻAfiona. ʻOtua Mafimafi. ʻE fefine ka lea pē fakafetaʻi. ʻE tuku ke ʻaonga ʻi loto tatau naʻe fakafetaʻi. Pea fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi. Fakataulama hā ʻa e ʻAfiona. Lave tangata ʻi he kau ka mau fale. ʻO tai se tuʻo taha mei fakatonga, ka mau folau pa fale. Sekelitali ka mai kau ngāue siasi. Ngaahi tufunga ʻi fāmili ʻe tau. Moʻoni, moʻoni ʻOtua mau ongo. Ka mau hangē pē ha limu tuʻi au. Naʻe fepālekina kimautolu he faingataʻa. Mate ne ʻa ki mui ʻemau fononga. Fakafetaʻi. Naʻe hunuki homau ongo ka te fakataulama ki he ʻAfio. Noʻo ai e taulama. Sīsū fai homau fakaʻau. ʻAho ni ʻa mau tuʻu. Ka mo e fiefia mo e patailātu. ʻO fai maʻu ʻa tauhi. ʻO ke fakatū kimautolu he ʻaho fakaʻosi. Ka pā mau hanga fai tāpuekina tangata ʻi he kau. Mo e ngāue mamafa ʻi he pō ko eni. Mamafa malanga kotoa pē mau ʻunu mai. Ke fakahā e houngaʻia mo e fiefia ʻi he loto mo homau laumālie. ʻI he ʻofa mai ʻa e ʻAfiona ʻi he tau mālō faingataʻa ʻoku mau fononga. Ka ma pē ko eni ho siasi. Tuku ʻe ʻOtua ke mau kaungā fakafetaʻi. Ke mau hiva haleluia mo tangata ʻa e ʻAfiona. Ke hoko mai ʻa e ʻAfiona ko homau faiʻanga. Fai ʻa homau fakataulama. Fai ʻa homau fakanofonofo. Fanongo mai ki hoʻo ʻAfio. Fakahā mautolu ke tau. ʻO kapau ʻoku ʻi ai ho finangalo. Ka ma pē. Ko eni ka mono ʻalunga. Tuku ke muʻa vaka ʻa e ʻAfiona. Fai homau tataki. ʻO fai homau fakakaukau. ʻO fai homau fakaʻamu. Pea tau feino ʻi he mafi mo e mafai ʻa e ʻAfiona. Molemole ʻa tau ʻoku mau fai ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai feʻunga mo hohotau, mo e hoko mai ʻa ʻImanuela ki homau faʻahinga. ʻA Fai ai ʻemau fononga, pea mei taimi ki taimi. Muʻomuʻa ʻOtua, ʻoku mau muimui ʻo tataki atu e fononga ʻo e pō ni. Hiva mālō. ʻO tataki atu ʻa e ʻAfio. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE ʻikai te mau masiva ʻi ho fakahinohino. Kau lelei ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Pea mamao atu ʻi he ngaahi tuʻutāmaki, ʻi he ofi ʻa e ʻofa, ʻEiki, taupotu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono tohi toputapu ni. Fakatapu ʻi he fai ai ʻetau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Fakatapu atu ki he fānau, tama, makapuna houʻeiki. Haʻa Taʻehālangi kuo tau ʻi he tui, mai ʻa e Falaivali, tama, haʻa matāpule. Pea fakatapu tangataʻeiki fekau, tama, haʻa fāmili. Kau toulekeleka lotu. Fakatapu ki he kau malanga, mei he fika 2 ʻo aʻu ki hono 15. Pea fakatapu kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni ʻi he 2022. Ongo fāifale, talavou mo e finemui, ʻo aʻusia siʻetau fānau he ʻapi ko eni. Pea tau moʻoni faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo vahea ʻo tangataʻeiki fekau, ko e fika ʻuluaki ʻo e fakahekeheke teu māvae ʻa e moʻui tapu ko ē. Potu folofola ʻoku hā pē ʻi he lēsoni naʻe lau. Mātiu vahe 20, ʻa e veesi, ʻA hake, pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ʻalu ki he fonua ʻo ʻIsileli. Kaveinga, Moʻunga Heamoni, ko e hā ena ʻi ho nima? Pea ke fakamāʻopoʻopo ia, ka tau kau. Ko e hā ena ʻi ho nima? Fakamāʻopoʻopo, ka tau hiki, ka tau fononga. Lolotonga ʻene houtu, pea tuʻutāmaki ʻa Hēlota ʻi he mahino ʻoku fehālaaki ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai. Ko ia naʻa ne ʻuki ʻa e fakapōlahi, pea mou meʻa pē ki he talanoa. Pea hoko mai ai ʻa e ʻāngelo ʻo ne fakahā kia Siosifa, toʻo ʻa e tama mo ʻene faʻē, hola taki ki ʻIsipite, kae ʻoua kuo pekia ʻa Hēlota, he ʻoku kumi ia ke fakapoongi. Pea hili ʻa e pekia ʻa Hēlota, naʻe toe hā koeʻuhi ʻa e ʻāngelo kiate ia, Siosifa, ʻa hake pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ʻalu ki ʻIsileli. ʻA ia ko ʻetau veesi malanga ia ʻo e pō ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻa e malanga fika ʻuluaki ki he koloa pē ʻe tolu. ʻUluaki, tau fakaʻamu muʻa ki he leʻo ʻo ʻetau lama. Ua, he ko ia hoko mei ai ʻa e fakamoʻui, he ko e fakatauʻatāina. Tolu, toʻo, pea ke ʻalu. Ko e fakaʻamu ki he leʻo ʻo ʻetau lama. Ko e ʻIsipite ki he Hepelū, taulama. He neongo ʻa e vāmamao ʻa hono fononga. Pea mei Pētelihema, ʻIsipite ki Pētelihema, ka naʻe ʻikai hoko ʻa e tūkunga ke mōlia ai ʻa e taumuʻa. Ka naʻe kei hanga pē ʻa Siosefa ke fakamahino e tala ʻoku fai ʻia Hōsea 11 ko e veesi ʻuluaki, pea te u ui hoku foha pea mei ʻIsipite. ʻIa Mātiu ko e tuʻunga ʻo e talanoa ni, ʻoku tuʻu ke hoko mai ʻa e Mīsaia, ko e fakakakatoʻanga ʻo e palani ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. He ʻoku talanoa ia ki he puleʻanga, pea mo e kakai ʻa e ʻOtua, pea mo e Mīsaia, ko e ʻAlo kuo hōifua ki ai. ʻI he ʻuhinga, ko e holo ki ʻIsipite, ko e kalofaki mei he faingataʻa. Pea ko e foki mei ʻIsipite, ke fakamanatu ʻa e hisitōlia, ki he toʻutangata mo e toʻutangata, ʻa e ngāue fakahaofi, fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ki heʻenau faʻahinga. Ka ko e fekau ʻoku tala ʻe he fakataulama ʻo e pō ko eni, toʻo ʻa e tama, pea mo ʻene faʻē, pea ke fononga ki ʻIsipite. ʻOku ʻikai ha toe feituʻu, kae ʻoua pē ke te fakahā ʻa e taimi. ʻOku mahuʻinga ʻi he talanoa ni, ke ne huluʻi, ke mahino e fakakaukau, ʻa e pau ke ō ua, ʻa e fakaongoongo, mo e talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua. Kae fakatatau ki he talanoa, naʻe tuʻu pē ʻa Siosifa ʻo fononga ki he potu naʻe tuʻutuʻuni ai. Ko e taha e lao koula ʻo e ngāueʻanga he fakasino ngāue. ʻOku tolu pē hono fekau. ʻUluaki, fakaongo ki he leʻo ʻo e tokotaha. Ua, tau fakaongo ki he leʻo pē ko ia. Tolu, tau ngāueʻi ʻa e leʻo pē ko ia. Kāinga, ko e faingataʻaʻia ia ko hotau fakamoʻui. Ko e lahi ʻa e ngaahi pea ua ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he taimi kotoa pē. Pea ʻatungia ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai mai ki he loto fale ʻo e siasi, pea pehē ki hotau ngaahi fāmili. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi ko ha kiʻi faingamālie siʻisiʻi ia ʻoku hū mai ai ʻa Sētane pe ko e fili ke nonofo ʻa e kāinga, pehē ki he siasi. Pea moʻoni ʻa e lea ʻa e finemotuʻa hūfanga he fakatapu. Uē! Kuo hola e tēvolo, kau ʻalu holo au mo e ngali vale. ʻOku hoko ai ʻa e movetevete, ʻo hangē ko e taua ʻo Pēpeli. Pea ngavaivai ai hotau mālohinga, holongofua ai hotau faʻunga, pea tuʻutāmaki ai ʻa e moʻui ʻa e ngaahi fāmili. Naʻa tau fononga mai ai ʻi he vahaʻa taimi ʻo e pandemic, ko hono tala ko e lockdown. Pea fakafoki e meʻa kotoa pē ki ʻapi. Tokolahi ʻikai ke fanongo ki he leʻo ʻo e fakataulama. Hoko ko e faingataʻa, toki ʻi ai ʻa e tailiili mo e puputuʻu. Ka ko e fehuʻi ʻo e ʻaho ni, ʻe maʻu fakakū koā ʻa e fekau ʻo e fakamoʻui mei he leʻo ʻo e taulama, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tau fakaongo ki ai? ʻOku tau faʻa hama he ngaahi tāpuaki ʻi he taʻu ni. ʻE ʻikai ke tau fakamaʻu hifo ki ha feituʻu pē taha. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻoku hala foki ʻetau maʻu ʻa e fekau, pea tupu ai ʻetau ngaahi tō kehekehe he fonongaʻanga, pea mōlia ai mo e ngaahi koloa fakaʻotua ʻoku totonu ke tau maʻu. Kāinga, ʻoku malava lava haʻatau ngāue ʻi heʻetau tuʻu fakataha, ʻetau hanga atu ʻo ngāueʻi ʻa e leʻo pē taha. Loto taha, ke tau ngāueʻi ʻa e leʻo ko ia. ʻE lava fēfē ke tau fai loto taha haʻatau ngāue? ʻE malava ia, kapau te tau fakavaivaiʻi ʻetau ngaahi moʻui, pea tukulolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lea ki ai ʻa ʻAisea ko e koeli, he kuo ne totongi ʻa e moʻua ʻa hono kakai, kuo ne sāuni ʻa kinautolu ne toʻo meiate ia ʻa e ngaahi meʻa ʻaʻana. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko ʻamui ʻe fakamoʻoni kotoa ki he fatongia ʻo e koeli ʻa Sihova, ʻa e fakatauʻatāina mei hono fōfula, ʻa e fakamaau ʻa e fili ʻo ʻIsileli, foki ki he fonua tupuʻanga, langa foʻou ʻa e temipale, fakafoki ʻa e kolo tapu, pea fakafoki ʻa e kelekele, fakaului ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e huhuʻi, ko eni ia, ʻe fai ʻi loto, ʻe fai ʻi laumālie. He ko e huhuʻi, ko e uho ia ʻo e ngāue fakatauʻatāina naʻe fai ʻe Kalaisi maʻa hono kakai. Ko e toʻo mai ʻa ʻIsileli ʻe he kakai fili mei he nofo pōpula, mo hono toʻo mai ʻo hono foha ko e hōifuaʻanga, ke toki kakato ai ʻa e hoko mai ʻa Sīsū ko e huhuʻi maʻa māmani kotoa. Ko e ʻOtua ʻoku ne hoko mai ko e fakatauʻatāina. Ka tau hanga ki he kolosi pea mo e taʻataʻa, ke huaʻi e huhuʻi, ʻofa kiate koe, ʻofa kiate au. Pea Mātiu, ko e fekau kia Siosefa, tuʻu pē ʻo toʻo e tama mo ʻene faʻē, ʻalu ki he fonua ko ʻIsileli, he ko hono taulamaʻi ʻe toki fakakakato pē ʻe he ʻOtua ʻi he hala fononga. Kia kitautolu kāinga, ko ʻetau fakamatalaʻi, ko e tuʻu ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi fāmili, pea teu mai e fononga ki he taʻu ʻoku kau finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ngaahi kole, mo hono ngaahi fakataulama, ʻe toki maʻu kotoa pē ia lolotonga ʻa e fonongaʻanga ke tau aʻusia ʻa e teuteu ki he fonua fakalangi. Konga hono ua, hoko mai ʻa e fakamoʻui. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai, koeʻuhi ko e palani fakafufū naʻe fai ʻe Hēlota, naʻe fakafoʻou mai ʻe he kau maki ʻa e moʻui ʻa e valevale. Pea nau fou nautolu ʻi he hala kehe, toki hoko ai ʻa e fakapō lahi. Ka mei he taʻu noa ki he taʻu noa. ʻOku talanoa e tohi ʻo ʻEkisoto ki he fai tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Felo ke tāmateʻi ʻa e pēpē Hepelū kotoa pē. Koeʻuhi ko ʻene manavasiʻi ki he maʻu mafai mo e maʻu ʻo e puleʻanga, telia naʻa hamu ʻe ha kakai pe ko ha tuʻi. Ko e fakakaukau tatau ia naʻe fai ʻe Hēlota. Telia naʻa mole hono mafai, mole mo hono puleʻanga, ʻo ka ʻi ai ha tuʻi maʻa e kakai Siu. Ka ko e fehuʻi, ne mei lava nai ʻe he mafai ko eni ke ne taʻofi ʻa e tutuʻi mai ʻa e fakatauʻatāina mo e fakamoʻui mo e palani ʻa e ʻOtua? Hangē ko ia ʻoku mou lavaʻi, naʻe ʻikai teitei lava e mafi ʻo Felo ke ne matāmateʻi ʻa Mōsese, ko ia naʻe ʻomi ke ne fakatauʻatāinaʻi mo fakamoʻui maʻa hono kakai ʻofaʻanga. ʻIo, kia Hēlota fita, naʻe ʻikai hano mafi ke taʻofi mo fakapoongi ai Sīsū, ko e ʻAlo pele ʻo e ʻOtua, naʻa ne ʻomi ko hotau fakatauʻatāina mo hotau fakamoʻui. Kāinga, ko e hoko mai ʻa e palani ʻa e fakamoʻui mo e fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai mataʻofi ai ʻa taimi. He ko hono ʻalunga ko e angi ʻa e fakatouʻosi. Pea kuo pau ke sīlongo, pea kumuna ia ʻe he kakai kotoa pē. Naʻa mo natula ko e ʻEiki ʻo natula. ʻIo, he ko e Sātai ko e feʻunga Samoa niu. Ko e uho kotoa ʻo Sātai, ko e fakatauʻatāina mo e fakamoʻui. Ka ko e palōmesi ʻa e ʻOtua ki ha moʻui ke fakatauʻatāina pea mo fakamoʻui, kuo pau ke hoko atu ia ʻo tatau pē hotau monūʻiaʻanga ʻo tau lotu ki he ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. Tolu, toʻo pea ʻalu ki he fonua. ʻOku fakatatau ki he fekau kia Siosifa ʻe he ʻāngelo, ko e ʻā hake pea toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē ʻo ʻalu ki he fonua. Kimoutolu ko ē mei Haʻapai, ʻoku mou maheni tokua ʻi he filimaka mei tuki ʻa e kau. Ko e fefine mo e tangata Haʻapai, ʻoku hoko pē ka mei maka hangatonu ʻo toʻo ʻene foʻi maka, ʻo fakapapauʻi ko e foʻi maka ʻe ʻalu mo ia. Ka ʻilonga ha taha foʻou ʻi hala fononga, ʻoku toe kiʻi taimi ʻo fai fakasiosio, mo fai mo filifili. Kāinga, ʻoku ou fakamanatu atu, ko e meʻa ʻoku tau fai ʻo fakapapau, ʻe ʻikai. ʻAho fononga e vaka, ʻo tau ala ai ʻo toʻo hake ngaahi foʻi maka, hūfanga he fatā, fōlika, fōkehekehe, ʻoku ʻikai feʻunga ia mo e fiemaʻu e hala fononga. ʻOku ou fakamanatu atu, ʻoku mahuʻinga ke tau tuʻu ʻo fai e teu, ʻe hou fonua, pea ʻau mālohi. Telia naʻa tau tafia, pea tau hama he koloa lelei kuo teuteu maʻa kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻA e fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni, mo e kamataʻanga ʻo e taʻu. Naʻa tau hama hake, kuo liʻaki e meʻa mahuʻinga, ka tau toʻo e meʻa taʻeʻaonga. Ko e fekau ʻo e talanoa ni, fakaʻamu ke tuʻu pē ʻo toʻo e tama pea mo e faʻē. Tokanga ki he meʻa ʻoku ʻamanaki ke ke toʻo. Naʻa tau hamumu he toʻo e meʻa ʻoku ʻikai ke feʻunga, kae liʻaki e meʻa ʻoku feʻunga. Naʻe moʻoni e talaloto ʻa e finemotuʻa pē mei he lolo ʻa Halaevalu, ʻa ʻene fokoutua, pea lele ki fale mahaki, aʻu atu e tangataʻeiki, kuo liʻaki e mahaki, kae ʻalu ia pea mo e koloa kehekehe ki fale mahaki. ʻOku ou fakamanatu atu, tuʻu ʻo teu hoʻo fononga. Tangataʻeiki, tuʻu ʻo taki ʻa e fineʻeiki. Taki e fānau, ʻe ʻoua liʻaki ha taha. Kapau ko e meʻa ia ʻoku ʻi ho ʻapi nima, toʻo ʻo ʻalu mo ia. Manatu ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Tuʻu ʻo taki ho fāmili. Kāinga, manatuʻi e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ko e fakamāʻopoʻopo e ngaahi fāmili. Ko e ʻaho pē ia fakamāʻopoʻopo. ha meʻa ki ho nima, fai ʻaki ʻa e fakamāʻopoʻopo. Kapau ko e koloa, toe vakaiʻi ange. Kapau ko hoʻo fānau, toe vakaiʻi ange. Kapau ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate koe, ʻoku ou fofonga kitautolu ʻi he malanga taulaki ʻo e pō ni. Ka mei he leʻo ʻo e fakataulama, manatu, fakaheka e meʻa ʻoku ʻaonga, pea ʻoange ai pē. Ko e fakakaukau ʻo e fakamāʻopoʻopo kae hiki, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ke toki ngāueʻi pē ia he pō ni. Ka ko e fakamanatu atu he pō ni. ʻI ha kita ʻi nounou, ka mahuʻinga ke tau ngāueʻi ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻO fai fakahoua, fakamimita. Pea tau hiki ai pea mei he pōpula ʻi taimi, ke tauʻatāina ʻi ʻitāniti. Tuku ke tau talaloto fakataha ai. Pea huhua hotau ngaahi loto, pea hū kotoa ʻa e ngaahi laumālie ʻa siʻi kau holomui. ʻO nofo hopoate ʻi he ngaahi taʻu kuo tau fonongaʻia. Kuo fai ʻe Sihova hotau fakatauʻatāina. Pea mo houngaʻia ʻa Mele mo Siosefa ʻi he tāʻimālie ʻi he palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua maʻa e Tama ko ʻeni. ʻE fai ai honau fakamoʻui. Kāinga, ke tau hao mai ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu. Ko e koloa ia naʻe makatuʻunga ʻi he ngaahi fakataulama ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e fakahinohino ʻa e leʻo ʻo e fakataulama. Tuʻu hake pea toʻo ʻa e meʻa mahuʻinga ʻi he moʻui ni. ʻA ia ʻoku ou fokotuʻu atu, toʻo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia hotau fotufotuaki, malu pea hao ai hotau ngaahi fāmili, fakaʻosinga taʻu ko ē, kamataʻanga taʻu ko ē ʻamanaki ke tau lākai ki ai, ka tau hanga atu ai ki ai. Ko e hā e meʻa ʻi ho nima, toʻo pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e mataʻikoloa ia ki he fononga ʻoku tau fai. Tau fakamāʻopoʻopo, ka tau hiki leva. Kāinga, kīkītaki ange. ʻOi pē nima mo e vaʻe. Ko hotau ʻaho ē, ko hotau ʻaho ʻo vete ange. He kuo ofi ʻa e fonua mo e teuteu ʻe he ʻOtua. Ko e hā ena ʻi ho nima? ʻOku tuku ke tau hiki, ke tau ō mo Sihova. ʻĒmeni. Pānga mata ʻi ni, Sīsū ʻoku tau ō, tau fakamanatua, tau hao mei he kovi ʻo e ʻOtua. ʻI he ʻaho ʻe mātana tau ʻi he ʻaho, tau toe puaka, tau toe puaka. Kuo tau tali, ko noa e vahe, ʻoku mānima ʻo e konga. ʻOua te mou manavahē, pea ʻoua te mou tailiili, telia e fuʻu hōsite ko ē. He ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa e tau. ʻA e ʻOtua. ʻOua te mou manavahē, pea ʻoua te mou tailiili, telia ʻa e fuʻu hōsite ko ē. He ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa e tau, ka ko e ʻOtua. ʻUlu e māhina ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. Ko e kaveinga, faitanga ni, ko ʻImanuela, ko hotau ʻEiki tau. 654, hono ʻo e konga, ʻo e himi ia. Ko e mafai ʻo e tangata ʻoku ngata pē he ʻaho ni. Ko e ʻaneafi, kuo tuku ia ki mui. ʻIkai ha toe lava ia ke foki ki ai. Ko e ʻapongipongi ʻoku taʻeʻiloa pe kovi pe lelei. Ka ai ha meʻa ʻoku taʻeʻiloa mo taʻemahino ʻa hono anga fai ʻoku mou ilifia. tunoa. Mafai ai e faui he potu taʻeʻiloa. Pule ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Talanoa 2 Kalonikali vahe 20, Sihosafati. Ko e tuʻi eni hono fā ʻi he fakahokohoko ʻi he ngaahi tuʻi ʻo Siuta, talu mei ia Lehopoame ʻi he mavaeua e puleʻanga. Naʻe fakalele lotu, naʻe fakamanavahē ʻa e matatau ʻa Moape, ʻAmoni mo Meuni, ʻenau ʻaukau mai ke ʻohofi ʻa Sihosafati mo Siuta. Fakahā hono ʻoku ou fai ke muimui ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni ke tuku ai ʻa ʻene loto lahi. ʻUluaki meʻa naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni, nofo ʻo kumi kia Sihova. Mou kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea te ne ʻoatu ʻa e ngaahi meʻa tokanga ki ai ho loto. Kumi pē ke ʻilo, kole pea ʻe foaki, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Fanongonongo e ʻaukai ki Siuta kātoa, meʻa ia naʻe fai ʻe he tuʻi ko eni. ʻIkai ke ngata heʻene kumi fakaeia kia Sihova, talaki pea uki ke kau fakataha ʻa Siuta. Meʻa lelei ia, tau ō ki Saione, tau ongoʻi ʻetau kau fakataha. ʻOua ʻe liʻaki e ngaahi fakatahaʻanga. ʻAsi he vahe 20 ʻa e fakamatalaʻi ʻo e ngaahi lotu ko ē naʻe fai ʻe Sihosafate. Ua meʻa lalahi naʻe fai ʻi he lotu ko ē ʻa Sihosafate. Ko ʻene hanga ʻo ʻaʻau e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua naʻe fai ki Siuta mo ʻIsileli. Talanoa ki he ʻOtua ʻi he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei naʻa ne fai. Ua meʻa naʻe fai ʻe Sihosafate ʻi heʻene lotu pē. Ko ʻene hanga ʻo ʻekea e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. Meʻa ia ʻoku taau ke tau fai. Fakamanatu maʻu pē e lelei ʻo Sihova kiate koe mo ho fāmili. Fakamanatu e lelei ʻo Sihova ki he siasi. Pea ʻekea ʻene ngaahi palōmesi. He ʻoku ʻikai ke palōmesi e ʻOtua ke kovi e taha. ʻOku palōmesi e ʻOtua ki he lelei maʻu ai pē. Tali lotu ʻa Sihova. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tali lotu. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ke ke fakatokangaʻi ange ʻetau lotu. Ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Tali lotu e ʻOtua maʻa Sihosafate. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene palōfita. ʻOua ʻe manavahē. Moʻui manavahē kāinga, ko e moʻui ʻoku ne fakasiʻisiʻi e mafai ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ke manavahē koe, ʻoku ke hanga ʻo fakasiʻia e ʻOtua. ʻOua ʻe manavahē, ʻoua ʻe tailiili. Fakalotolahi fai ʻe Paula ʻi he 2 Tīmote. He ko e Laumālie naʻe foaki kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ko e laumālie angafoʻi. Naʻe ʻikai ko e laumālie manavahē. Ka ko e anga mālohi mo e ʻofa mo e valoki. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua. ʻOtua tali lotu, ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Meʻa naʻe tala ʻe Sihosafate, te mou fakatē pē ʻo tuʻu ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova. Kuo pau ke tau face up mo e fili. Kuo pau ke tau fehangahangai mo e fatongia, mo e kavenga, ke fua, ke toʻo. Meʻa ʻe hoko naʻe fai ʻe Sihosafate, uki e kau hiva, ke fai e fakafetaʻi mo e fakalāngilangi ki he ʻOtua. Taha meʻa naʻe fai ʻe Sihosafate, ne uki e kakai ke langa ʻenau tui ʻi he nofo ki he folofola ʻa Sihova. Mou ʻilo meʻa naʻe hoko, tau ʻa Sihova maʻanautolu. Nau ō atu ki he matakolo, kuo ʻosi faliki mai, mate kotoa ʻa e fuʻu kau tau ko eni ʻa ʻAmoni. Naʻa nau hiki ke ʻohofi ʻa Siuta. Meʻa naʻe hoko ko ʻenau vete. Ko e koloa ia ʻoku taau ke tau maʻu. ʻA e meʻa ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo faʻao meiate koe. Fakafoki mai. Meʻa ʻeni naʻe fai ʻe Sihosafate. Meʻa pē ʻi lalo. Fakatea e fili, mei he ngaahi konga kau. Hanga koe ki he ʻEiki, ʻEiki, vaivai ʻa e kau. Fai tangata, fai tangata, ʻEiki, fai tangata, fai tangata, fai tangata he kau. Kaveinga, toʻo ʻene kelesi, puke maʻu e moʻoni, laka taʻe teke. Toʻo ʻene kelesi, puke maʻu ʻene moʻoni, pea laka taʻe teke. Ko e talanoa ko eni, naʻe hoko ia ʻi he taʻu mai 2202, ʻi hono tala ʻo e talanoa ʻo e efiafi ni. Kiate au kei toʻoa pē hoku loto mo hoku laumālie ʻi he fakakaukau ʻo e ʻai kakano ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne tala mai he efiafi ni ʻa e talanoa naʻe hoko. Naʻa ne fokotuʻu foki hono tāpanekale ʻiate kitautolu. Ka ko e kanoni mo e fungani ʻo e fakakaukau ʻo e veesi ʻo e efiafi ko eni, ko ʻene fonu ʻi he kelesi pea mo e moʻoni. Ko e ʻai kakano eni naʻa tau toki fakamanatua ʻi hono ʻaho 25. ʻA e hoko kakano mai ʻa e folofola, ʻa ko e ʻOtua ʻi he Kilisimasi. Ko e fakakaukau ia ʻo e malanga fakatolu ʻo e pō ko eni. Ke tau laka atu mei he 2022 ki he 2023. Mo mai amoni, ko e kiʻi fekau ē. Toʻo ʻene kelesi, puke moʻoni, pea laka atu taʻe teke. Ko e kelesi, ko e meʻaʻofa fungani ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻomai kiate koe, pea mo au. Telia ʻoku tau lau ko e Kalisitiane kitautolu. ʻOku ʻomai ke tau vahevahe hotau kaungā fononga, hotau kaungā lotu, kaungā ako, ʻi he loto ʻo e fāmili, pea ʻoua naʻa ngalo hotau fili. Ko e fakahinohino ia ʻo e fekau ʻo e efiafi ko eni. Ko e kelesi eni naʻe tutuki ko ē he kolosi. Ko e kelesi eni naʻe tutuki he kolosi, ke tau fai hotau fakahaofi. Pea ko e moʻoni, ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi koe, ʻoku ne fakatauʻatāinaʻi au. Ko e fakakaukau ia ʻo e veesi. ʻE kei fānau, grace. We talking grace. Grace saves and truth frees. Ko e fehuʻi ia naʻe fai ko ē ʻe Pailato he ngaahi houa toenga ʻo e moʻui ʻa Kalaisi. Naʻe ʻunu atu ʻa Pailato, pea ʻiate kitaua ʻo ne pehē ai, ko e hā koā ʻa e moʻoni? Naʻe tali ange ʻe Sīsū kiate ia, naʻa ku haʻu ki māmani ke fakamoʻoniʻi ʻa e moʻoni. ʻIo, ko au pē ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. Ko e fakahinohino ia ʻa Kalaisi. Tau fakakaukau ange ko e hā nai e meʻa naʻe meimei hoko, ʻo kapau naʻe ʻikai ke hoko ko e talanoa ʻo e efiafi ko eni. Te tau fēfē nai? Ko e tuitui ʻe hoko mai COVID-19, naʻe ʻi ai e loto puputuʻu, loto manavahē, pe ʻe ngata koā e tō e toʻu mahaki, pe lava koā ke tau matatali ʻa e mafola. ʻOku hoko fakamāmani lahi ʻa e hohaʻa ʻa e tangata ʻi he climate change, ʻa e ngaahi liliu ʻa e ʻātakai, ʻi heʻetau ngāue kovi pē ʻa e tangata. Kapau te tau manatu ki he tsunami naʻe tō ʻi Tonga. Ko e ola ʻo e tsunami naʻe toe hao pē ʻa Tonga ʻi he fonua siʻisiʻi. Ko e tau ʻoku lolotonga hoko ʻi Ukraine mo Lūsia, naʻe anga fēfē ʻetau hao mai. Faingofua pē ke nau lomiʻi ha foʻi ʻātomi, kae ʻosi ʻa e maama ʻoku tau ʻi ai. Ko e uki ʻa e malanga fika tolu he pō ko eni. Ko ʻetau aʻu mai ki he efiafi ni, ke fakamāʻopoʻopo ʻa e 2022 ki he 2023. ʻOku fakaʻamu ʻa e kiʻi fekau ʻo e efiafi ko eni. Toʻo ʻene kelesi, puke e moʻoni, laka atu ki ai. Fakamoʻoni ki ai e pēteliake ko Siope, vahe 19 veesi 25. He ʻoku ou ʻilo ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai he funga ʻo e fuʻu ʻi mui. Fakamāʻopoʻopo ʻe he punake ʻo e efiafi ko eni ko eni ia. ʻE, te ne tauhi koe he taʻu mo e taʻu, pea ʻoku fua ʻaki ʻa e ʻofa tuʻumaʻu. Tafe vaitafe e ngaahi kelesi, taulōfuʻu ai pē ʻa e ʻōseni meesi. Mo e ngaahi moʻoni, toʻo ʻene kelesi, puke e moʻoni, laka atu ki ai. ʻĒmeni. Pea te ne tauhi koe taʻu mo e taʻu, pea ʻoku ʻi Himi 367, veesi 6. Potuhakó Malanga, ʻa ia ʻoku tuʻu, vahe 17, veesi 14. Ko e konga lea ʻe ua ʻi loto, ʻi he veesi 14 ʻoku pehē: Ko e puha maʻulaʻā heʻikai te nima moli, ko e hina lolo heʻikai matuku. Kaveinga malanga fika fā ʻo e pō ko eni ʻoku pehē mai: Maama tō, maama tō ke huluʻaki ʻa e poʻuli ʻo māmani, ke ke ulo pē mei he langi kiate au. ʻOku ʻi ai e fakakaukau fakafuakava motuʻa, ʻoku ne hanga ʻo puke ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e maama ʻo e fuakava motuʻa ʻo pehē: Ulo e maama he loto poʻuli, pe ko e puho ʻa e maama ʻi he tuʻuapō. Ko e talanoa ʻo e lēsoni ko eni, ko e talanoa ia kia ʻIlaisiā, ko e Kaimelie ia ʻo ʻIsileli. Kapau te tau kiʻi ʻunu siʻi ki he kuonga ʻo Sīsū, ʻi he Sāpate hā fakakehe, Naʻe ʻi moʻunga ʻa Sīsū pea mo e toko tolu. Pea fakaafeʻi ʻe he toko tolu ko eni ʻa Sīsū ʻo nau talaange, fēfē ke mau langa ha kiʻi fanga hekeheke eni ʻe tolu. Ke taha moʻou, pea taha mo Mōsese, pea taha mo ʻIlaisiā. Ko ʻIlaisiā, ko e kakai melie ʻo ʻIsileli. Ka ʻunu ki he kuonga ʻo ʻIlaisiā, naʻe teʻeki ai tā tuʻo taha ke mālifekina e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ai. Ka naʻe hoko hake ʻa ʻIlaisiā ko e maama ia he kuonga ko ia. Ko e kuonga eni ʻoku lolotonga tuʻi ai ʻa ʻĒhapi ki ʻIsileli. Naʻe tuʻi ki he puleʻanga Siuta ʻa ʻAsa. Ko e ongo tuʻi ʻe ua kimuʻa ʻia ʻĒhapi, naʻe ʻikai ke na fai ha meʻa ʻe taha ke taulelei pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pe toka ki ai ʻa e hōifua pea mo hono finangalo. Toe hoko mai mo ʻĒhapi, fai pē meʻa tatau. Toe kanoli ʻa ʻĒhapi, toe taʻane ia pea mo Sisipeli. ʻOfefine ia ʻo e tuʻi Saitoni, ko e uhouhonga ia ʻo e lotu Peali. Pea na toki fakatafe mai ʻa e lotu Peali ʻo hake ʻuta ʻi he funga ʻo e fonua. Pea hoko hake ai e maama ko eni ʻa ʻIlaisiā, ʻo ne fanongonongo eni. Heʻikai toe tō mai ha ʻuha, heʻikai toe tō mai mo ha hahau ki he funga ʻo e fonua. Ko e folofola ia ʻa Sihova, pea mei he taʻehāmai. Ongo atu e ongoongo, fanongo ki ai e tuʻi ki he ongoongo ko eni ko eni pea ne houhau. Talaange, puke mai e palōfita ko ena ki heni, ʻe ʻai ʻo tāmateʻi, ko e fanongonongo ʻa e meʻa ʻoku ʻikai lelei pea mo e ʻOtua. Tuʻutuʻuni e ʻOtua kia ʻIlaisiā, tuʻu ʻo hola ki Kiliti, ki he ngutu vai ʻo Sioatani, tokotokoto ai. Kapau ke fiemaʻu inu, maʻu he vaitafe. Kau tokonaki ʻa e meʻatokoni ki he lēvani, ke ne fafanga koe. Pea naʻe fai pehē ʻi he pongipongi pea mo e efiafi. Pea kuo kamata ke pakukā e funga ʻo e fonua, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Toe fekau ʻe Sihova ʻa ʻIlaisiā, tuʻu, ʻalu ki he talalo ʻo Salepita, ʻoku ou teuteu ai ha kiʻi ngoto ʻumu mā, mo ha kiʻi hina vai māfana maʻau. Pea tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā mei he uhouhonga ʻo e poʻuli, ʻo ne kamata ke fakahaohaoa atu e ngutu vai ʻo Sioatani, telia naʻa ne malaki ha meʻa he fonongaʻanga, he kuo lolotonga poʻuli lōlō pea mo Palesitaine. Pea ne fakahaohaoa atu ʻo aʻu ki he talalo ʻo Salepita ʻo ne vakai atu ki ha kiʻi fineʻeiki ʻoku tuʻu mai he matanikolo, pea ne hanga ʻo mono atu ʻene pāsuketi ʻuluaki ke fakasio e ngoto ʻumu mā kuo fekau moʻona. ʻE fine, ʻomi haku inu. Vakai atu e palōfita ʻoku tafoki e fefine. ʻOku teʻeki ke tali mai ʻene fekau ʻuluaki pe fakapolopoto e folofola ʻa e palōfita. ʻOmi ai mo haku mā. Teʻeki ke tali mai e fekau ʻuluaki, ʻalu atu mo e fekau hono ua. ʻE moʻoni ʻetau kananga, ʻa ia e suto, mo e holi ki he kamuʻa. Tafoki mai e fefine mo ʻene kaila. ʻOku tangi ʻa Sihova ko ho ʻOtua. Tau e loto e palōfita. ʻOku ʻikai ke maʻu heni ha mā. Ko ʻeku kiʻi okooko ko eni ʻoku fai, ke fakapapau ha kiʻi foʻi keke. Ke u kai mo ʻeku tama, pea ka hili ia, pea ma tākoto ai pē ʻo talimaki. Fakakaukau e palōfita ʻene tali, ke ne tuku hake ai pē maama, ke ulo he loto poʻuli. Fefine, fai pē koe hoʻo meʻa. Kae tomuʻa ʻomi muʻa haʻaku ia, kae toki fakapapau haʻamoua keke. He ko e puha mahoaʻa, heʻikai te ma moʻui. Ko e hina lolo, heʻikai te ma. Ko e tala e folofola, naʻa nau moʻui ʻo ʻaho lahi. Ko ʻenau moʻui ʻo ʻaho lahi, ko e tali e maama. Ko e moʻoni, ʻoku tau vaivaiʻanga ai, ʻoku siʻisiʻi ke tau tali e maama ke hū mai. Fakatauʻatāina ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Fononga atu mo Mōsese he toafa. Tautea kinautolu heʻenau talangataʻa. Tuku atu e latakona ke huhu kinautolu, pea nau mate. Ko e taimi tatau, talaʻofa ʻe he ʻOtua, Mōsese, ngaohi e matapalasa kae hiki ki ʻolunga. Ko ia te ne sio ki ai te ne moʻui. Ko e hifo mai ʻa Kalaisi ki māmani, ko e fakakaukau lalahi ʻe ua. ʻUluaki, naʻa tau fakamanatua e ʻaho nima pe ono kuo hili. Pea ko hono ua, kuo pau pē ke pekia pea toe tuʻu. Pea kuo pau ke hiki ia ki ʻolunga, he ko e maama ia. Ko e maama, ne tō ke huluʻaki ʻa e poʻuli ʻo māmani. Ke ulo pea mei langi kiate au. Ko e ʻOtua, mo e moʻoni, naʻe ʻikai ke ngaohi. Ko e ʻOtua naʻe fakatupu mai. He ko e ʻOtua, tupu mei he ʻOtua. Ko e maama, ne ulo mei he maama muʻa. Fakaafe atu, ʻoku ou ʻomi ke tau ō lotu ki ai fakataha. ʻĒmeni. Maama ko ē ʻo māmani, maama ko ē ʻo hēvani, ʻe fakafofonga atu ʻa e malanga fakanima ʻo e pō ko eni, ko ʻeku himi, ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e au fiefia. Veesi malanga ʻoku tau fai ki ai ʻa e talaloto ʻo e pō ko eni. ʻA e ʻIpiseli ʻa Paula, ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, 5 e vahe. Pea ko e 8 e veesi. ʻOku ʻi ai e lea ko eni. Ka ka ai ha taha ʻoku ʻikai tokanga ki hono kāinga, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻoku ne fakaʻikaiʻi ke ne lotu. ʻOku ne kovi ange ʻi he hīteni. Ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai tokanga ki hono kāinga, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻoku ne fakaʻikaiʻi ke ne lotu. ʻIo, ʻoku ne kovi ange ʻi he hīteni. Kaveinga ʻoku ou tuʻu ke fakamāʻopoʻopo ʻa hoku loto fale ʻi he taʻu fakakoloa ko eni, kae ʻumaʻā te u hū atu he taʻu foʻou. ʻOku pehē mai, tokangaʻi ho fāmili ke toe mahino ange. Māʻoniʻoni, tokanga ki he fāmili ʻo Sālote. Sālote, ʻofa ho fāmili. Ka tafi Tonga eni langi pe hake fuʻu loa, ko e ʻOtua mo ʻofa ia. Talu ka mei muʻa ʻi muʻa. Ka kafu ai loto fehuʻia, pe heʻikai pē hano faitoʻo. Ka ko e fakaloloma, ko e kafo pē he fale hoto kāinga. Pea ka siva e ʻamanaki, ko e hoko atu e moʻui, pea fonu e ngaahi mamahi lahi. ʻIo, pea ka pupuiva e moʻui, ko ha meʻi ʻofa pē ke tau malingi pē mei ʻitāniti. Ka ka ai ha taha ʻoku ʻikai tokanga ki hono kāinga kae ʻumaʻā hono fāmili, ne fakaʻikaiʻi ʻene lotu, pea ʻoku kovi ange ʻi he hīteni. Ka talanoa ʻofa pea ʻoku uki kitautolu he Tohi Tapu ke tau ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki ho kaungāʻapi pea ʻofaʻi hotau fili. Ka ko e uki ʻa e ʻaposetolo ʻi he efiafi ko eni, talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, tokanga pē koe ki ho kāinga, kae ʻumaʻā ho fāmili. ʻOua te ke ʻalu takai, naʻa mole ai ho taimi, pea naʻa Saame 27 pea ko e ʻuluaki ʻo e veesi. Ko Sihova ʻa hoku maama mo e fakamoʻui. Te u manavahē ki ai. Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui. Ko hai te u teteki ki ai? Kaveinga, ikuna ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e talaloto mālie naʻe fai ʻe Tēvita. He naʻe mahino ko ʻene moʻui naʻe kole pē he ʻOtua. Ko Sihova hoku fakamoʻui. Ko Sihova hoku maama. Te u manavahē ki ai. Naʻe mahino he ngaahi laka naʻe fai ʻe Tēvita ʻa e hiki fua ʻene falala ʻo ʻai ʻi he ʻOtua. Ko Saula eni pea mo e kau tau kotoa ʻa ʻIsileli naʻe tuli ʻene moʻui. Ka naʻe ʻilo ʻe Tēvita, ko Sihova ko ia, te ne hanga ʻo fakahinohino ia he hala kotoa pē te ne fou ai. Te ne hanga ʻo maluʻi ia. Ko e maama ko ia, ko e maama moʻoni ia. Talanoa ki ai e malanga ko ia. Ko e maama ko ia ʻoku tautau ki ai e maama kotoa. Pea te ne hanga ʻo fakahinohino ʻa e hala te fou. Pea mahino e talanoa ʻi he ʻuluaki Samiuela. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo tala kia Tēvita ʻa e feituʻu kotoa pē. Ka naʻe hala Tēvita. Ko e maama ko eni, siasi. Naʻe lea ki ai e kau palōfita. Hoko mai ʻia Sīsū Kalaisi. Ke ne hanga ʻo fakahā ʻa e moʻoni. ʻOku fonu ʻi he moʻoni. Pea fonu ʻi he lelei kotoa pē ʻa e ʻOtua. Sione 8 veesi 13. Folofola ʻa Sīsū. Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, heʻikai ke te fononga he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Kau Kalisitiane, ʻiate koe ʻa e maama ē. Pea ʻoku ne hanga ʻo haofaki hoʻo moʻui he fononga naʻa ke fai mai ai. Pole pea mo e ʻEiki. Pole pea mo Tēvita he pō ko eni. Tuku pē ki he ʻOtua ʻa e ikuna ʻoku ke fai he pō. Naʻe pole ʻa Tēvita ʻo fakamahino, ko Sihova hoku fakamoʻui. Haʻu ʻa Tēvita ki he ʻana ko eni ʻi ʻEniketi. Mohe ʻa Saula he ngutu ʻana, Tēvita ʻi he mui ʻana. ʻIkai ke ʻi ai ha hala. Meʻa naʻe sio ki ai ʻa e pēteliake, sio pē ki he ʻOtua. Kau Kalisitiane, ka nofo ʻi ha fakakau, mo e lea ʻa Tēvita, heʻikai ke manavahē. Ka tuʻu pē ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala. Naʻe hiki fua ʻene falala ʻo tuku ki he ʻOtua. Pea naʻe hanga ʻe he kulu naʻe fakapipiki ʻa e mata ʻo e kau tau. ʻE laka ʻa Tēvita, naʻe ʻikai ʻoua ʻe Saula ʻa e lele ʻa e hele hono kofu. ʻA e tuʻu ʻa Tēvita ʻo ne talo mai kia Saula. Maʻu hoku nima, ʻikai ha hia te u fai kiate koe. Ko e pani ʻa Sihova. Kau Kalisitiane, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi ʻa Tēvita. Naʻa ne tala, ke hū hifo mei Hakila, he puke, he kolo ʻo ʻave kia Saula. Fanga tāpuekina. Ko e fakamoʻui ia, naʻe lea ki ai e palōfita, kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻaloʻi ia he tāupoʻou, pea naʻe fakahingoa ko Sīsū. Koeʻuhi, ko ia te ne hanga ʻo fakamolemole kitautolu, ʻo fakamoʻui kitautolu. Sione vahe 10 veesi 10. Ko au ʻoku haʻu ke mou maʻu e moʻui, pea ke mou maʻu ai. Kau Kalisitiane, pō ko eni tau hiki fakataha mo Tēvita. Ko e fakamoʻui ʻoku ʻi he ʻEiki ʻi he taʻu foʻou. Pea te hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui kitautolu ʻi he taʻu foʻou. Kau Kalisitiane, ko e tala ʻe fakaʻosi ʻa e pēteliake, ko Sihova hoku kolo. ʻIlo ʻe Tēvita ko e tuʻi ʻIsileli mo e kau tau. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ia ʻi ʻIsileli te ne lau ko e kolo. Pea mo e kau Veesi malanga ʻoku ou toʻo mai he pō ko eni ke fai mai ha kiʻi poupou nounou he efiafi ni. Sēnesi vahe 19, veesi 17. Pea take mai ʻa ʻāngelo ʻa Lote mo hono fāmilí ki tuʻa. Pea ne pehē kiate ia, Mou hola, te mou moʻui. ʻOua toe sio ki muli. ʻOua mālōlō he fakalelei. Mou hola pē ki he moʻunga, ke ʻoua naʻa mou ʻafa. Ko e kaveinga. Talavou mo e finemui, mou tokanga. Naʻe faʻu e kaveinga he lea fakapālangi. ʻOku pehē mai, Don't look back. Run for your life to Jesus Christ. Don't look back. Run for your life to Jesus Christ. Ko e ʻai ke toe mahino ange, ʻoua toe sio ki muli, hola ki he moʻui, hola ki he ʻalu. Talu e tupu ʻa ʻĒpalahame, lotu hīteni pē. Ui ʻa e ʻEiki, tuʻu ʻo taha pē ui ʻa e ʻEiki kia ʻĒpalahame. Tuʻu ʻo hiva. Hiki ʻa ʻĒpalahame, ʻoku ʻi ai hono foha ko eni ko Lote, ʻoku tuʻunga e talanoa he efiafi ko eni. Ko Lote ʻoku ʻikai ko e foha ia ʻo ʻĒpalahame. ʻĒpalahame ʻoku ʻi ai hono tokoua ʻe toko ua. Ko Nēhoa pea mo Hālani. Hālani ko haʻana ʻa Lote, ʻuluaki mate ʻa Hālani ia. Puke leva ʻa Lote ia, puke leva ʻe ʻĒpalahame ʻa Lote. Ke hoko ke muimui holo ai, ke ne akonekina ia, ke ngāue ki he ʻEiki. Naʻe hiki mai pē ʻa ʻĒpalahame, folahi e fuʻu loto ʻataʻatā. Fakatupu e fanga manu, tupu mo e koloa, faʻu koloa, faʻu fāmili ʻa Lote, ʻi he lolotonga ʻene ʻi ai. Siasi ʻa Moʻungaheamoni. Ko e moveteʻanga e nofoʻanga ko ē, ko e koloa. Tupu ʻafaʻafa e koloa ʻa Lote, tupu ʻafaʻafa e koloa ʻa ʻĒpalahame. Fakafetaʻi, naʻe ʻi ai e tangata naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi e palopalema. ʻIloʻi e palopalema pea fix pē he taimi ko ia. Talaange ʻe ʻĒpalahame kia Lote, Ke ke māvae, ke ʻoua pē naʻa take. Te ke fakataumatau pē fakatohema. Ka ko e meʻa ʻuluaki, tuʻu ki ʻolunga. Sio ki he taki lelei. ʻOange pē ʻa e fika, ʻa e faingamālie ʻuluaki ki he siʻisiʻi. Tuʻu ʻo sio pe ko fē ha feituʻu te ke ʻalu ki ai. Tuʻu hake pē ʻa Lote ʻo sio atu ki Sōtoma mo Komola. Ko e mahuku ia mo e vai ia. Tuhu pē ka hiki ʻa Lote ki ai. Ko e langa e fale fehikitakiʻanga ʻo e kakai ʻIsileli. ʻOku pau ke matapā pē tahi, pea kuo pau ke hanga ia ke hahake. Hiki atu pē ʻa Lote ki matāfanga ko Sōtoma mo Komola. Langa ia hono fale fehikitakiʻanga. Pea hanga ia ki Sōtoma mo Komola. Kapau te ke kaungāmeʻa mo ha taha ʻoku ʻulungaanga maveuveu, te ke tatau pē mo koe. ʻUlungaanga maveuveu. Pehē pē ko e hiki atu ʻa Lote ko eni, hanga ʻi Sōtoma mo Komola pē, lolotonga pē ʻene nofo ʻi tuʻa kolo, ʻoku nofo ʻi loto kolo ʻa Sōtoma mo Komola. ʻAʻahi mai e ʻāngelo kia ʻĒpalahame. Talaange ʻe ʻĒpalahame, ʻEiki, fēfē kapau pē te u maʻu pē ha nimanoa? Talaange ʻe au te u fakaʻauha, talamai koe te ke maʻu ha nimanoa. ʻAlu ʻo kumi. ʻAlu ʻa ʻĒpalahame ʻo kumi, hala. Holo hifo 45, hala. 40, hala. 30, hala. 20, hala. Siasi ʻa Moʻungaheamoni, ʻi he ko ē. Teuteu ke tau hiki mei heni. ʻE kumi mai, ʻe maʻu. ʻIlo lelei ʻe ʻĒpalahame ʻoku ʻi loto ʻa Lote ʻi Sōtoma. ʻOsi pē ko e ʻo Noa. Katakata ia he fāmili he tala atu ʻe Lote ke nau hiki he fakaʻauha. Taʻengata ai, fakatuotuai hola Lote ia. Puke he ʻāngelo nima ʻo Lote. Puke he ʻāngelo nima uaifi ʻo Lote. Puke he ʻāngelo ʻa e nima ʻene fānau. Taki mai ki tuʻa. Mou hola. Mou hola ke mou moʻui. ʻOua te mou mālōlō. ʻI he konga lelei, ʻo hoko ki he moʻunga, ka mou hao. Sasa moʻunga Heamoni. Te tau hao ʻi fē? Ko e ʻalu ke tau moʻui, ko Sihova pē ke tau hao. Hola mai ki he fāmili ko eni, hola ke nau ʻalu. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua, hola ʻoua te mou toe sio ki mui. Lolotonga pē ʻenau fakataha ʻaki ʻenau fononga, kuo tuʻu e hoa ia ʻo Lote ʻo sio ki mui. Ko hai naʻa ne fekau kiate koe ia? Ke ke toe sio ki mui. Ke ke sio ki mui ko e hā e meʻa ʻe toe ʻauha. Ko e palopalema ʻi he ngaahi ʻaho ni ko eni, ko ʻetau toe nofo ʻo fakapipiki ʻetau moʻui ki he kuohili. Hā e taimi mo e kahaʻu. Tuʻu e hoa ʻo Lote ʻo sio ki mui, hoko ia ko e pou māsima. Hoko ia ko e pou māsima, ʻikai toe toki ʻalu. Talavou mo e finemui. Don't look back. Fakafetaʻi ki he taʻu ko ē naʻe ʻi ai. Kapau te ke toe sio ki mui, te ke hangē ko e hoa ʻo Lote. Te ne hanga ʻo test koe. Pea te mātuʻa ke ke ʻalu ʻo ako, ʻe tala atu ʻe he tēvolo kiate koe, tuku ia mo e maʻu ʻapai. Efiafi ko ē, ko ʻeku kaveinga, don't look back. Run for your life to Jesus Christ. Fānau, puke hoʻomou mātuʻa, puke hoa hoʻomou fānau, uaifi. ʻE ngaahi uaifi, puke nima hoʻomou ngaahi husepāniti. ʻE ngaahi mātuʻa, puke hoʻomou nima hoʻomou fānau. Puke ke maʻu, ke tau hiki he ʻaho ni, tau hiki kia Sihova. Ko e ʻalu e taʻu ko ē, 2022, ko ʻene ʻalu ʻaupito. Heʻikai ke toe ʻalu 20. Ko e 2023 pē tali mai ke tau. Ke tau hiki ki ai, ke tau kamata foʻou ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e himi 596, veesi ʻuluaki. Sīsū pē ʻetau Fofonga atu e malanga 83. Ko e potu tohi ʻoku fai mei ai e poupou ko eni, toʻo ia mei he Koni Tangilaulau ʻa Selemaia, vahe 3, veesi 22. ʻOku ʻi ai e konga lea ko ē: Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova, ʻa ia ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai. Pea pē ke fakamamafa ʻa e kiʻi poupou he pō ni, he foʻi lea ko eni ko e ʻū. ʻOku pehē ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova, ʻa ia ia ʻoku ʻikai ʻikai te tau ʻauha ia. Ko e lea ko e te tau, te tau. Ko e foʻi lea ko e sio ki muʻa, sio ki he kahaʻu. Fai pā sio ki muʻa. Ko e kiʻi kaveinga ʻe fai ai ha kiʻi poupou he pō ni, ʻoku pehē mai, ko e falenga meesi, ko e falenga meesi, ʻi heʻetau ngāueʻaki, ʻi he kakai ni, ko e falenga meesi, ʻi he kakai ni, ko e falenga meesi, falenga mamahi, falenga mamahi, falenga ʻofa, falenga ʻofa. Ka ko e kiʻi tohi ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ko eni ko ē heʻetau ngaahi polokalama, ʻoku ui ko e falenga meesi. Ko e kiʻi tohi ʻoku fonu ʻi he meesi. Ko e tangi maumau ko ena ʻa Selemaia, fika 3. Ko hono toko ʻosi eni hono taki pōpula fika tolu ʻo e kau Siu ki Pāpilone. Fika ʻuluaki, naʻe fetuku e kau houʻeiki, tuʻi, mo hono fale, pea mo e kau, tau pehē ko e kau taki fonua. Fetuku nautolu ki Pāpilone, meimei toko 50,000. Pea naʻe ʻikai ʻave ke fakangāue pōpula, naʻa nau toʻo ako. Neongo naʻa nau nofo pōpula, ka naʻe ʻave nautolu ako. ʻAlu ʻa Taniela pea mo Mēsake, ʻApitenikō, mo e kau tama ko ia. ʻAlu ʻo fakahū ki he ʻunivēsiti. He naʻe fiemaʻu ʻe Pāpilone ke ʻange ʻatamai lelei e kau Siu, faʻu ʻa Pāpilone. ʻOsi e taʻu ʻe hiva, ʻoku kei angatuʻu pē kau Siu. Toe foki mai kau Pāpilone, ʻo taki atu ʻa e kau ako fakatekinikale, kau ako, kau toketā, kakai ko eni ko ē naʻa nau lava ko ē fai ngāue he fonua. Taki atu ʻa. Te nau pehē ʻe ʻosi ai ʻa e liukava ʻo e angatuʻu ʻa e kau Siu. ʻOsi e taʻu 10 ʻoku kei angatuʻu pē kau Siu. ʻE foki mai kau Pāpilone. Toʻo pē nai ʻa e toko 1000. ʻA e kiʻi toenga naʻa nau pehē ʻoku toe ko e kiʻi kau olioli ʻa ko ē. Pea ko ē naʻa nau ʻave ai ia. Pea nau fakaʻauha mei he kui ʻo aʻu ki he pēpē. Tāmateʻi, fakaʻauha e meʻa kotoa. Ko e fuʻu kolo masani ko ē ko Selusalema. Veteki fakafoʻi maka ko ē pē ʻasa. Pea tutu. Ko e nofo eni e palōfita ko eni ko Selemaia. Naʻe nofo ʻi he kiʻi avaʻi maka, ʻi tafungofunga ʻo sio mai ki Selusalema. Kātoa e ʻū meʻa ko eni ko e taʻu ʻe meimei 20 naʻe fai ai e fetuku ko ē ʻo e kau Siu ki Pāpilone. Naʻe sio tonu ai pē Selemaia. Ka ko ʻene nofo ko eni, ʻosi hono fakaʻauha, ʻikai ke toe ha meʻa. Neongo e nanamu ange tapu mo e fai ʻo haʻahaʻa hono tutu e kakai pea ʻoku kamata ke veia honau sino. ʻIkai ke toe sio ha meʻa ʻi Selusalema, fuʻu kolo masani ʻosi. Ko ʻene kiʻi nofo ko eni ki avaʻi maka ko eni tafungofunga. ʻI tafungofunga ko eni, ʻoku ui ko Kolokota. Ko e kiʻi tafungofunga eni naʻe huaʻi ai e taʻataʻa ʻo e ʻEiki maʻau mo au. Ko ʻene nofo ko ia ʻo fai ai ʻene tangilaulau ko eni, ʻo ne pehē, Sihova, hā haʻamau hia naʻe fuʻu lahi, naʻe sio mai naʻa nau talangataʻa. ʻAi fēfē mau fai ha lau naʻa mau ʻauha kotoa ai, ʻikai ke toe tuku ha meʻa. Ko e kiʻi vai ko eni he tafaʻaki ko eni Moʻunga ʻŌlive fonu he toto. Ko e ngaahi hala tālā ko eni ʻo Selusalema, fonu he ʻangaʻanga. Pea ko e nofoʻanga e fanga manu hono keina e ʻangaʻanga kakai. Ka ko e haʻahaʻa ko ē nanamu ko ē kakai ko ē, ko e tapu falelotu. ʻIkai ke kei faʻa lava e palōfita ke ne makupusi. Ka ko ʻene nofo ko eni ʻo fai ʻene tangi, hanu kia Sihova. Feinga ʻi heʻene fakamaau ʻa Sihova. Aʻu ki he foʻi veesi ko ē ko hono 21. Ko e fakatokanga ia ki he palōfita, ke ʻauha kātoa e kakai. Naʻe ʻuluaki ʻave ʻa e tuʻi pea mo e kau houʻeiki mo e kau lelei. Pea ʻoku mau fetuku atu mo e kau ako, mo e kau tekinikale, mo e kakai, e kau tufunga, mo e kakai pehē. Pea toe foki mai, ʻo ʻoatu e kiʻi konga naʻa nau pehē, tau he lelei. Pea toe fakaʻauha. Pea toe mahino ai kia Selemaia, ʻoku ʻikai ke ʻauha kotoa e kau Siu. Pea nofo ai ko e veesi hono 22, ko e uho eni e tangilaulau ʻo Selemaia, ʻene foʻi tangilaulau ko eni hono. Hono uho eni ʻa e foʻi veesi 22 ʻoku ne pehē mai. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova, ko ia ia ʻoku ʻikai te tau ʻauha ai. Kāinga ʻo ngaahi moʻoni. Ko e ʻū ʻofa, falenga ʻofa, falenga meesi ʻa e ʻOtua. Ko ia ia ʻe ʻikai te tau ʻauha ai ʻapongipongi. Tuku ange ē kuo ʻosi, ʻoua te fai tangilaulau ko e anga ia ko e kiʻi fakakaukau ʻo e pō ni. Selemaia, tuku e tangi. Sio te tau aʻu ki ʻapongipongi. Ko e kiʻi fakakaukau ia ʻo e pō ni. ʻOku ou ʻamanaki pē te tau fakamaʻunga ʻa e pō ni ʻi heʻetau sio ki he kahaʻu. Ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova. Ko ia pē heʻikai te tau ʻauha ai. Ko e himi te tau hiva ai, ko e 535, 535 ʻo e himi, ko e ʻofa hulu, sio ʻofa ni, ko hai ʻe lava hono fakamālō. Tau fie viki ki he angahala. ʻOfa, tuʻunga, mafai tau lava, laku noa. Ko e ʻofa hulu, sio ʻofa ni, ko hai ʻe lava hono fakamālō. Kau fie viki ki he angahala, ʻofa, tuʻunga, Fakamālō atu ʻOtua ʻi he ʻofa lahi kuo ke fai maʻa e siasi ʻo Melemohema. Faifekau, setuata, kāinga kotoa. Fakafetaʻi lahi hoku laumālie ʻi he fakakoloa kuo fai mo e fānau tupu, nau meʻa mai, kau fakataha pea mo au, fakakiʻi mo fānau ʻOtua ʻo e pō ni. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Tei Fonuafoʻou, pea mo hono hoa, mo ʻena kiʻi fānau, ʻi he fakalāngilangi pea mo e feilaulau, ʻe fai atu hono tali ʻa e folofola fika hiva. Ko e veesi malanga. Sione, vahe 4, veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa ki ai, Ka naʻa ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ka naʻa ke ʻilo ko hai ʻoku lea atu, pehē ko koe, naʻa ke fai ki ai e kole, pea kuo ne ʻoatu ha vai moʻui. Ko e kaveinga, ko Sīsū ʻa e vai ʻo e moʻui. Toʻa ko eni, kuo ne ʻomai. Ko e fuʻu toʻa ʻi he tau. Puisilia pē, pea ne ʻomai. Maumau mai ai hono mahaki. Mou ʻilo meʻa. ʻAlu e tangata ko eni ki he palōfita ʻa e ʻOtua ʻo kole moʻui. Tokoni ia ʻe talaange ʻe he palōfita, ʻalu ki he vai ko Sioatani ʻo meleuku tuʻo fitu, pea te ke moʻui. Tafoki mai e tangata ko eni, loto mamahi. Ko e loto mamahi ʻe naʻa ne ʻiloʻi ko e fuʻu vai palakū. Sīsū ki ai. Ka naʻa ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea naʻa ke ʻilo ko hai ia ʻoku peaki mai haʻaku inu. Ko koe, naʻa ke kole ki ai, pea kuo ne ʻoatu ha vai moʻui. Ulu kātoa pē talanoa ki he fefine Samēlia. Ko e veesi folofola ia. Fefine, mai muʻa ha meʻi vai ke u inu. Ko e inu hā ia, ko e kole hā ia, ko e Siu koe, ko e Samēlia au, he ʻoku ʻi he Siu mo Samēlia. Talaange ʻe he ʻEiki, naʻa ke ʻilo e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ke ʻilo ko hai ia ʻoku lea atu, heʻikai te ke toe tangutu. Ko e kaveinga, ko Sīsū ʻa e vai ʻo e moʻui. Hanga ʻe he tangata faʻu he taha ʻo ne hanga ʻo fakamahuʻinga, ʻo ne hanga ʻo estimate ʻa e moʻui ʻa e fefine ko eni, ka ko ʻene mākā naʻe foʻi noa. Ko e fetaulaki ʻa e ʻOtua mo e tangata, ko e fetaulaki ʻa e māʻoniʻoni mo e angahala, foʻi noa. He ko e taimi ʻoku tau fai angahala ai, ko ʻetau moʻui ē, foʻi noa. Pea hanga ʻe he tangata faʻu tohi ʻo kamata he foʻi noa, ka toe minus, minus zero. Ko Sīsū pē ʻa e vai ʻo e moʻui. Fakafetaʻi. Neongo, sio atu ha tangata ʻi ha faʻahinga moʻui ʻoku ʻi ai e tuʻunga moʻui he maumau taimi. Hanga ʻe he ʻEiki, foʻi meʻa, foʻi koula ʻe ua naʻe maʻu ʻe he fefine ko eni. Koula ʻuluaki. Naʻe pehē ʻe he fefine kia Sīsū, ka toki hoko mai e Mīsaia, te ne toki hanga ʻo ʻomai mo talamai ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Talaange ʻe he ʻEiki, fefine, ko au ia ʻoku ou lea atu kiate koe. Koula ʻuluaki naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ki he fefine ko eni. Koula fakaʻosi. Ko e fuofua fefine eni naʻa ne ngāue fakamisiona. Moʻui, lea, moʻua mai ange, moʻua mai ange fāmili, moʻua mai ange mo e ngaahi haponi, moʻua mai ange kāinga. ʻIkai ko eni, ko e tangata eni. Ke ʻomai ko ē ʻa e kakai. Ke ke mau kei tui pē, ko e ngaahi ko lea, ka ko mau mamata. Ko mau moʻui. Ka tau ka hiki mei he taʻu ko eni. Toʻo e vai moʻui. ʻO ʻamu. Heiʻilo naʻa moʻui. Moʻui. Ko e himi 563, himi ke mou meʻa hake tau. Ko e hā e vai koloa? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e hā e vai fakanonga? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. ʻIo, ko e toki vai. Vai mahuʻinga lahi. Vai ola ia ʻo māmani. Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e hā e vai koloa? Taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e Pea pehē kiate kitautolu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tala mai ke tau nofo maʻu ʻi he ʻofa. He ko e ʻOtua, ko e ʻofa ia. Tala mai ke tau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Mo nofo maʻu he ʻofa, ʻo hangē ko ʻeku nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. Ko e taumuʻa moʻunga Heamoni, ke mou maʻu e moʻui pea ke mou maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻI he mate taʻengata ko ia ʻa e vahaʻa ʻo e tangata pea mo e ʻOtua, naʻe ʻikai ke lava ke tau fai ha meʻa ke tau foki ai ke maʻu moʻui taʻengata. Naʻe ʻuhinga e hoko mai ai ʻa Sīsū ki māmani, ke tau maʻu e moʻui, pea ke tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 12. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻe ia e moʻui. Moʻui, fonu mahuohua ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻO fonu he hā? Tala mai Kalētia vahe 5 veesi 22 mo 23. Fonu he ʻofa, fiefia, melino, anga mokomoko, mo e anga ʻofa, anga tonu, mo e anga fakamaʻumaʻu. Lava leva ai ke tau talangofua ki he tohi ʻa Mātiu vahe 22 veesi 37 ki he 40. Te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua ʻaki ʻa e kotoa ho loto, kotoa ho laumālie, kotoa ho ʻatamai. Pea te tau talangofua ai ki heʻene fekau ʻe 10. ʻOua naʻa ke ʻai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Pea ʻe moʻoni ai hoʻo ʻofa ki ho kaungā Kalisitiane. Moʻoni ai hoʻo ʻofa ki he kakai ʻoku fehiʻa mai. He tala mai ʻe Loma vahe 3 veesi 23, tau fai angahala kotoa pē, ʻoku ʻikai te tau aʻusia e hōifua ʻa e ʻOtua. Loma vahe 6 veesi 23, ko e tokonaki ʻa e angahala ko e mate. Ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ko e moʻui taʻengata, tuʻu ʻia Kalaisi. Ko ʻeku hoko mai ke ke maʻu e moʻui, ka ke ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia ai naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko e moʻui ko ia, tuʻu pē ʻia Sīsū Kalaisi. Ko eni ʻoku ou tuʻu ki he matapā tukituki. ʻIlonga ia ʻe fanongo ki ai, fakaʻau e matapā hono loto, te u hū atu. Ke ke maʻu e moʻui, ka ke ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. Fiemaʻu ia ke ke fakaava he tui. ʻAmanaki ke tau hoko ki he taʻu foʻou. Fiemaʻu ke ke fakapapauʻi kuo ke ʻosi ʻai ʻa Sīsū Kalaisi ki ho loto ʻi he tui, kae lava ke ke moʻui ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Pea te tau talaloto fakataha ai mo Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo u tutuki he kolosi mo Kalaisi. Pea ko e moʻui ʻoku ou fai ʻoku ʻikai ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Pea ko e moʻui ko eni ʻoku ou fai he kakano, ko e moʻui he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne foaki ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Moʻunga Heamoni, ʻamanaki ke tau hoko ki he taʻu foʻou. Fiemaʻu ke ke fakapapauʻi hoʻo moʻui mo ho kiʻi fāmili. He ko e ʻaho ko ia te tau ʻalu fakafoʻituitui. ʻIlonga pē koe kuo ke tali ʻa e ʻEiki ki hoʻo moʻui, ko ia te ke iku ki he moʻui taʻengata. Ko e fakaʻofa ē haʻo ʻalu kae liʻaki hoʻo fānau. Ko e fakaʻofa ē ka ke ʻalu kae liʻaki ho hoa. Puke mai, tala ki ai e ʻofa ʻa e ʻOtua, ke nau maʻu e moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. pehē kiate au. Ne fiemaʻu ke ke fakapapau ke tau hoko ki he taʻu foʻou. Tau maʻu e moʻui taʻengata. 640 e himi, veesi 68. Pea neʻineʻi langilangiʻia ʻa e ʻofa ki muʻa. ʻIo. He ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. Pea neʻineʻi langilangiʻia Veesi malanga, Mātiu vahe 2 veesi 12. ʻI he valokiʻi kinautolu ʻi ha misi, ke ʻoua te nau foki kia Hēlota, nau ʻalu ki honau fonua ʻi ha hala kehe. Kaveinga malanga, ko e hala foʻou ki he taʻu foʻou. Ko e himi, 502 e folofola himi, 64 veesi. Kole fakamolemole atu ke u ngāue ke u maʻu e fakatapu kuo ʻosi. Kae ʻatā moʻoku ke u fakafofonga atu e malanga fakatātā. Veesi malanga, Mātiu vahe 2 veesi 12. Kaveinga malanga, ko e hala foʻou ki he taʻu foʻou. Ko e tangata ko Robert Frost, ko e taha e kau tangata punake fatu maau ʻo e senituli kuo maliu atu. Naʻa ne fokotuʻu e ngaahi lea ko eni ʻi he taha e ngaahi puku ʻi he maau naʻe ʻiloa ko e The Road Less Traveled. ʻA ia naʻe pehē hono fakalea, te u tala eni ia mo ha ʻiona, ki he toʻutangata kimui, mo e toʻutangata kimuʻa. Ko e hala foʻou ki he vaotā, manga ua. Naʻa ku fili ki he hala ʻoku ʻikai faʻa foua, he tā ko e hala ia ʻoku monūʻia. Fakahinohino ʻa Sīsū ki he hala ʻikai foua pe manakoa, ko e hala ia ʻo e māʻoniʻoni. Tokosiʻi pē kakai ʻoku muimui ki ai, ʻa ia ʻi heʻene taʻepiko, pea mo ʻene fāsiʻi. Kuo tau tuʻu eni he tetepu e taʻu 2022, ʻo tau laka ki he taʻu 2023. Manga ua e hala ʻi muʻa, e hala fononga ʻa Sīsū ʻoku taʻemanakoa. Tokosiʻi pē kau lotu ʻoku muimui, ka ko e hala ia ʻoku fakatāpuaki. Ko e hala ia ʻoku foki atu. Ko e hala ʻe taha, ko e hala ia ʻoku fālahi, pea muimui ai e tokolahi. Ko e hala ia ʻo Sētane, ko e hala ia ʻoku fakataulemana. Lau miliona e kakai ʻoku fou ai, ka ko e fou ia ki heli. ʻO mai Amoni. Ko e hoʻo fili. Pe ko fē hala te ke muimui ki ai. Kiate au, neongo e tō mohumu, te u melekete pē au, hala fakaʻiku ki muʻa. Mapuhoi pē, melekete pē, te u muimui pē kia Sīsū. He ʻilo e hoa, pea mo e fānau pe ko fē hala te nau muimui ai. ʻAlu ki hēvani, ʻo fili fakafoʻituitui pē. ʻOsi fakahinohino pē kinautolu ki he hala ki he moʻui, ʻe takitaha fai pē ʻene fili. Maliu e Sāpate Kilisimasi, fonu hotau Saione, pea māfana e lotu, pea fakafiefia e meʻa kotoa. Talanoa ko eni ko e talanoa maheni pea mo haʻa lotu. Lākai e palasi ʻo Hēlota, talu e fanongo ʻa Hēlota ki he tuʻi foʻou ʻo e kakai Siu, pea mo ʻene tokomohu. Ē, ko e tuʻi foʻou hā eni? Ko au e tuʻi ʻo e kakai Siu, mou ō ʻo kumi ia ʻo fakapoongi. ʻAlu e kau maki mo ʻenau naʻinaʻi. Mou ō pea ka mou ka ʻiloa ia, mou foki mai ʻo talamai koeʻuhi ke u ʻalu mo au ʻo hū mo punou. Mahalo ʻoku moʻoni e fakahua, ko e lotu fē. Fononga e kau maki ʻo naʻe fai he misa. ʻE vahe 2 ia, ʻe mo Mātiu vahe 12. ʻI he valokia kinautolu ʻi he misa, ʻi he nau foki ki Hēlota, ʻe nau ʻalu ki honau fonua ʻi hahake. Ko e hala foʻou ʻi he taʻu foʻou. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea ko ia kiate koe pea mo au, pea ko e hā ʻeta poa ʻi he talanoa fakahinohino hala? 2022 naʻe lahi hono afenga, talanoa ki ai Saame, 10 e hala pea ʻikai ʻilo pe fai foʻou ki fē. Ue mai e taʻu foʻou, feʻunga pē ke fili mo Hamoni ha hala foʻou. Kapau naʻe ʻikai te ke muimui kia Sīsū, tau muimui ki he hala fakatāpuaki ʻo e Pilinisi mei langi. Mahuʻinga e ngaahi meʻa lalahi ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, mahuʻinga e fakafekumi fakalaumālie. Veesi malanga ko e ngaahi kimuʻa ʻoku hā e ngaahi lea ko eni. Pea ʻi he valokia kinautolu ʻi ha misi, pehē ʻe he palōveape ʻe taha, ko e misi ko e matapā ia ki he laumālie ʻo e tangata. Ko e dreams are the window to the soul. Ko e meʻa ko ē ʻoku te loto moʻua ki ai, ʻe lahilahi ʻete misi ki ai. Kapau te te fehiʻa ki he faifekau, te te mohe misi pē ki he faifekau. Kapau ʻoku ʻikai te te sai mo e kaungāʻapi, te te mohe pē ʻo misi. ʻOku sai ange ha ʻata motokā he motivi ʻoku lele ai mo e kaungāʻapi mo e hā. Fakakaukau ʻa Siosifa, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe hoko ko e taki. ʻE faʻa misi pē ia ʻo punou ange laʻā pea mo e māhina pea mo e ngaahi fetuʻu kiate ia. Talu e tupu ʻa Sēkope pea mo e kākā. ʻE faʻa tolomunua hono loto ʻi he fakakaukau ki he tuʻunga hoko. ʻE tui leva ki he fakakaukau ʻa ʻene faʻē ke na mataki ki he lahi. Pea ke kaihaʻasi hono tāpuaki. Pea na holo ʻo aʻu ki Pēteli, ʻo hā tuʻu hono loto ki he kahaʻu ʻo ʻene moʻui, pea mo e ngaahi tala fakafolofola naʻe fai kiate ia ʻe heʻene ʻeiki ko ʻAisake. Pea ne tokoto ʻo mohe, ʻo ne misi ki ha sitepu ʻoku aʻu ki he langi. Pea ne ofo fakalaulauloto, ʻoku ʻikai ko e potu kehe eni, tā ʻoku ʻi heni ʻa e ʻOtua, tā ko e matapā eni ʻo langi. Mohe ʻa Felo misi, fakaʻuhinga ʻa Siosifa, haofaki ʻa ʻIsipite pea mo māmani kotoa. Tō fā ʻa Solomone pea taka e folofola ʻa e ʻOtua, foaki atu e poto pea mo e koloa pea mo e moʻui fuoloa. Ko e fakamolemole Pisesi, ko e tau taimi, tau fakahoko atu pē konga hono ua, pea mo e konga hono tolu, tau meʻa ʻoku fakahoko. Ua, ko e hala foʻou ʻo Sīsū mahuʻinga ʻi heʻetau kiʻi moʻui fakaʻulungaanga, ke maʻu, ʻoku ʻiloa ko e moral integrity. Konga hono tolu, mahuʻinga e tauhi ki he tui totonu, ko e dynamic faith. Konga fakaʻosi eni, pehē ne nau ʻalu ki honau fonua ʻi he hala kehe. Faifekau, mālō e taki kuo tau tūʻuta ki he tepu e taʻu. ʻO sio ki mui ko ʻetau lea pē ia fakafetaʻi ki langi taupotu. ʻE toka hono hōifua ʻiate kitautolu. Malumalu laumālie e fononga, tāpanekale ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. Tau ui ki he takimuʻa, fakaulo mai ha maama, ke fou atu loto toʻa ki he taʻeʻiloa. Ko e houa ni ʻoku ongo mai e leʻo ʻo ʻetau fakataulama. ʻIkai fou pē ki he taʻeʻiloa ʻo piki ki he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Lelei ange kiate koe ʻi ha maama, malu ange ia kiate koe ʻi ha hala toka. ʻĒmeni. Ko e himi 502, ko hono fā e veesi. Ka fai taʻeʻilo muʻa, ʻo kaka hoku hala, ko e tui ʻoku faingofua ʻi he ʻaho ʻo Langata, ko e ʻoku ʻi ai ʻOtua ʻi he mamata ʻo e tokotaha. ʻOku ʻi ai ʻe ʻoku ou tāmateʻi hoʻo ngaahi angahala, koeʻuhi pē ko au. Pea ko hoʻo ngaahi hia, ʻe ʻikai te u toe manatua. Fanongo lelei mai pē. Naʻa ʻosi pē, pea ʻosi pē ʻetau malanga ʻatautolu. Ko au, ko au pē ia ʻoku ou tāmateʻi hoʻo ngaahi angahala, koeʻuhi pē ko au. Pea ko hoʻo ngaahi hia ʻe ʻikai te u manatua. Fakamanatuʻi au. Ko ʻeku kaveinga, ka moʻoni hoʻo manatu ʻe moʻoni hoʻo ʻofa. Ka loi hoʻo manatu, loi hoʻo ʻofa. Ko e manatu foki, ko e taha ia ha fuʻu tāpuaki mavahe ʻoku ʻomi he ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kapau te tau pehē atu he taimi ni ki ha taha, ko e hā e meʻa ʻoku ke manatu ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai ki he meʻa naʻe hoko ʻaneafi? Kapau te u pehē, ʻoku moʻoni nai ʻeku manatu ki hoku hoa? ʻOku moʻoni nai ʻeku manatu ki heʻeku fānau? Ko e fakakaukau ʻo e lēsoni ko eni, ko e fiemaʻu ke manatu ko au. Ko au pē ia ʻoku ou tāmateʻi hoʻomou ngaahi angahala, koeʻuhi pē ko au. Ko e faʻahinga fakakaukau, ko e meʻa ʻoku ui ko e tuʻungaʻa pē. Ko e tuʻungaʻa ʻoku ʻikai ha ʻuhinga ʻe taha. Ko e foʻi tāmate angahala ko eni, ʻikai hano ʻuhinga ʻana ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai. Hala tatau ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e tāmateʻi hoʻo angahala. Kapau ʻoku tāmateʻi ha meʻa, pea mahino ko e meʻa ko ē naʻe kakaha. Mahino ko e angahala ko eni naʻe kakaha. Ka ko e kakaha ko ē angahala ko ia, ko e meʻa pē ʻoku fai ko hono tāmateʻi. Feinga ke mahuʻingamālie ʻa e fetaulaki ʻa e veesi pea mo e lea. Ko au pē ʻoku ou tāmateʻi hoʻomou ngaahi angahala. ʻIkai ke toe lava ia ʻe ha taha. Taimi ko ē naʻa ku lau ai e veesi, ʻoku ou tala atu ki hoku hoa, masiʻi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa toe hāʻele mai ʻa Sīsū. Kae tuku ke tāmateʻi ola pē ʻetau angahala, ʻoua toe ke tau toe fai ha meʻa. Ka hāʻele mai ʻa Sīsū ʻo tāmateʻi ʻetau angahala. Koeʻuhi pē ko e hā? ʻUhi pē ko ia. ʻOku ʻikai ko au. Ko e ko au, ko e ko au ʻoku hanga ʻe Sīsū. Ko Sīsū. Ne fakamolemole ʻetau angahala. Pea hoko atu e talanoa ʻa e veesi kimui pea pehē leva he veesi, ko hoʻomou angahia. Hoʻomou angahia ʻe ʻikai te u toe manatua. Ko e hia, ko e meʻa ʻoku fai ʻilo. Ko e kovi pē, ʻilo pē kovi kae fai pē. ʻIsileli, ʻikai ke u toe manatua. Mou sio ange ā ki he meesi, pea mo e ʻaloʻofa e meʻa ko eni kuo fai he ʻOtua maʻa ʻIsileli. Tatau pē, tokanga mai pē ki heʻetau malanga, tau kolisi nolo ʻoku lahi ʻosi ʻetau taimi. Mahuʻinga ke tonu hoʻo manatu. Pea ke fakapapauʻi hoʻo manatu ʻoku moʻoni. Ko e moʻoni hoʻo manatu, ʻe moʻoni hoʻo ʻofa. Ko Sīsū, ko e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku ʻikai fufū ia. Ko au, ko au pē, ʻai pē ke mahino ko au tokotaha pē, ʻikai ke ʻi ai ha taha. He, ʻasi pē he folofola ka liʻaki au, ʻikai toe ʻi ai ha taha ia. Ko au tokotaha pē, ʻoku ou lava pē ko e tāmateʻi angahala. Pea ko e fakangaloki hoʻomou angahala ʻo ʻikai toe manatua. Ko au pē ia. ʻOku fakaʻamu he ʻaho ni ke tau manatu. Tau nofo fakamanatu ange, ko e hā ʻetau meʻa ne lava he taʻu ni. Ko e hā ʻetau meʻa ne fai he taʻu ni. Hala ʻataʻatā ke ʻi ai haʻatau meʻa ka toe fai. Ko e ʻofa ko ē ʻoku tau lave he ʻaho ni, fuʻu tāpuaki pē ko e mai pē ʻOtua. Fakamolemole, ʻikai ke u toe manatuʻi hoʻomou angahala. ʻIsileli, hala ʻataʻatā. ʻEke atu. Fēfē hoʻomou ngaahi feilaulau? Ka, talamai ʻe he folofola. ʻE hoʻomou ngaahi feilaulau, ʻIsileli, Sēkope. Hoʻomou ngaahi feilaulau, moifua, feilaulau, ʻikai ke ʻomai ha silini. Fakamatala ʻa e Tohi Tapu. Hala ʻataʻatā ke mou tokanga ke ʻomai ha meʻa maʻaku. Ko e tapu ʻoku masiʻi. Meʻa fakaʻofa moʻoni ko e lotu. Ko hono fai, fetakai ē he lotu. Fetakai ē he fakamole. Fetakai ē he fai Fakakaukau ki he manatu, ʻoku ou faʻa tala mo au, siʻi, ʻoku ou faʻa manatuʻi koe. Taimi ko ē naʻa ku tamaliki ai. ʻA e kiʻi malimali hoku hoa kiʻi sio mai kiate au. Pea kau hanga kehe au. Pea pehē mai leva hoku hoa, ko e hā koā? ʻOku ou manatuʻi koe. Taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū pea tuʻu e ongo tautehina he ongo tafaʻaki, ko e ongo tautehina kaihaʻa ʻakau. Pea pehē leva ʻe he kaihaʻa ʻakau ʻe taha, tangata, feʻunga pē ena mo taua. Ko e angahala ko ē ʻoku ta fai, feʻunga pē ia mo taua, he ko e hia ia naʻa ta fai. Ka ko e tangata ko ē, ʻikai ke feʻunga ia mo ia. Tafoki hake e tangata hanga hake ʻa Sīsū, Sīsū, ka ke ka hoko ko e puleʻanga, ke manatuʻi au. Ko e hā? Sio ki he tonu e manatu. Sio ki he tonu e manatu. Ē! Te ta ʻi palataisi mo koe he ʻaho ni. Tonu e manatu. Mou meʻa hake tau hiva. Kole atu ki he setuata, hua mai tau himi. Manatu homau ngaahi fāmili, ʻa e ʻofaʻanga mo e fīnau, ko homau laumālie ke tauhi, taʻofi ki he anga ʻoku tau, ʻo ʻomi ʻa e moʻui fuoloa ke fai ʻa e ngāue ʻo e ʻAfiona ē. Veesi malanga, Luke vahe 2 veesi 11, he naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻanenai ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e ʻEiki Mīsaia. Kaveinga taʻu fakakonifelenisi ko eni pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ho nima, ʻulo e māhina, ko ʻImanuela ʻiate kitautolu. ʻA e kiʻi kaveinga ʻoku fokotuʻu pehē, toʻo ʻa e mataʻikoloa ʻo ʻitāniti, ke ke fononga mo ia, ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻOku takitaha moʻona pē meʻa ʻi hono nima, talavou mo e finemui, aʻu ki he fānau, ngaahi tuʻunga kehekehe, kau pisinisi, kau tangata mo e fefine sipoti, kau faiako, aʻu ki he kau toketā mo e neesi, kau ʻōfisa melino, kau tau maluʻi fonua. Ko e taha pē meʻa ʻoku mahuʻinga ai, ka ko e tali e fehuʻi ni mei he kau tauhi sipi, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻi ho nima? Ko e kiʻi sipi pē. Fatongia angamaheni pē eni ʻa e sōsaieti ʻIsileli. Ko e taha e fanga sipi, ʻoku tauhi ʻe he fanga sipi ʻe toʻo ia. Ko e lami ke feilaulau ʻo tāmateʻi, pea fakatafe hono toto ʻo lilingi ʻi he ngaahi tefitoʻi pou ʻo e ʻōlita feilaulau, kae hikifaki e lami ki he funga fefie ʻo tutu. Ke keina he afi kae ʻoua kuo efuefu kotoa. Ko e sipi kotoa pē he fakatangataʻanga sipi, naʻe mahuʻinga he ʻi ai pē honau taimi mo hanau taha ʻe tāmateʻi ʻo fai ha feilaulau. Fakatatau ki he ngaahi feilaulau mo hono ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e feilaulau angahala, feilaulau tutu, feilaulau moifua, pehē mo e ngaahi feilaulau ʻi he ngaahi kātoanga, kātoanga Pāsova, kātoanga utu-taʻu pe Penitekosi, kātoanga ifi taupite. ʻE fakamāʻopoʻopo kotoa pē ki hono fili ha sipi ko e lami ki he feilaulau. Ke fakaʻuta ki he fononga lōloa mo tukufakaholo mai e fatongia feilaulau mei he kamataʻanga ʻi he tohi Sēnesi. Feia ʻe ʻĒpeli ʻene manu feilaulau, ʻene ʻōlita feilaulau. Fai ʻe he kau pēteliake feilaulau, ʻa Noa, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope mo ʻIsileli. Fai ʻe he kuonga ʻo Mōsese mo e lao. ʻIo, kae tukufakaholo ʻo aʻu ki Pāpilone, ke foki mai e fakahē mo toe langa ʻa e temipale hono ua. Tukufakaholo mai e ngaahi feilaulau mo e lami feilaulau ʻo aʻu ki he teu hoko mai ʻa e Lami ʻo e ngaahi lami, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻI he kau tauhi sipi ko eni, fakamatala ki ai ʻa Luke, ko e pō naʻe anga kehe. Momoko, mahino pē naʻe ʻi ai e kiʻi tālafi ke nau mumū ai. Naʻe longonoa mo au ʻa e talanoa mālie, ko e meʻa fakafiefia ʻaupito, ko e meʻa maʻa e kakai ʻIsileli kotoa, he naʻe ʻaloʻi kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni, ʻi he kolo ʻo Tēvita ha Fakamoʻui, ʻa ia ko e Mīsaia. Naʻe tuʻutuʻuni mei ʻitāniti ke haʻu e ʻāngelo ʻo tala e ongoongolelei ki he kau tauhisipi. Tuʻunga ai ʻa Haʻa Tuʻi mo Houʻeiki, ka kuo mālie. Haʻa māʻolunga, kae tala pē ongoongo fakaofo ki he kau tauhisipi. Fatongia mo e ngāue taʻeʻiloa. Fekuki mo e momoko, haʻahaʻa ʻo e pō, kilokilo holo. ʻIkai ha ifo e mohe telia e manu fekai. Pau ke kumi ha musie ʻo laumāʻuʻui ʻi he lolotonga e toafa mo hono nāunau. Ka ko e moʻui e fanga sipi, ʻa e koloa ʻoku kukukuku he nima e kau tauhisipi. Telia ha fili, pe ha taimi ke fai ai hono feilaulau. Ka ko e Lami mei ʻitāniti, kuo ʻaloʻi ʻi Pētelihema. Hangē ko e tala ʻa e kau palōfita. Faʻuta ki he ʻātakai ne ʻaloʻi mai ai e Lami ʻa e ʻOtua. Ko hono fakaʻilonga eni kiate kimoutolu, te mou ʻilo ha tamasiʻi vaivai, pea tokoto ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Ko e ʻOtua kuo afeitaulalo ʻa e kakano, pea ʻaloʻi ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Fakafokifā pē ʻi he ʻāngelo ha tokolahi ʻo e hositē ʻo e langi, ʻo nau fakamālō ki he ʻOtua ʻo nau pehē, ko e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu, ko e melino ki māmani, ki he kakai ʻoku hōifua ki ai. Kofu fakatamasiʻi valevale ko e kofu tōtōlofa mei ʻolunga ki lalo, ko e sīpinga eni ʻo e kofu fakataulaʻeiki, fakatauhisipi. Fakatokangaʻi, ko e tuʻunga taulaʻeiki ʻo Sīsū, ne ʻikai haʻane sipi. Ka naʻe hoko pē ʻe ia ko e Lami ke feilaulau maʻa māmani, ka ke fakamolemole ʻa e angahala ʻa māmani kātoa. Siʻi feilaulau ko ia ʻoku hulunoa, feʻunga hono mahuʻinga mo māmani kātoa. Naʻe koloa pē mei ʻitāniti, hoko ko e taulaʻeiki, ke ʻatu siʻene moʻui ko e sipi, ko e Lami feilaulau. ʻIo, naʻe pau pē ke fuofua tala e ongoongo fakafiefia ni ki he kau tauhisipi. Pea fakaʻilongaʻi heni ʻa e ngataʻanga ʻo e kovinānite motuʻa, kae fetongi ʻe he kovinānite foʻou. Ko e fatongia ʻo e tauhisipi, ke ʻave e feilaulau, pea fakangata ʻe Sīsū ko e Lami ʻo e kovinānite foʻou. Kole kitautolu mo e moʻoni, he te u laka atu ki he taʻu foʻou ko e 2023. Kuo momoi mai ʻa ʻitāniti ʻa e Lami feilaulau ko ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Pea afeitaulalo e ʻOtua Mahuʻinga, he funga ʻene ʻofa tuʻunga ʻo ne ʻai kakano he tatau ʻo e tangata, kae fai hotau fakamoʻui. Tukuange meʻa ki ho nima, kae tali e feilaulau, kae fononga mo ia he taʻu foʻou, taʻu foʻou ni. ʻĒmeni. Himi 485, veesi fakaʻosi. Mālō pē ʻa hoto Papa, ʻa e kau tauhisipi, Himi 477 veesi 2. ʻI he konga kimuʻa ʻo e Saame ni, mei he veesi 1 ki he 5, ʻoku fai ai pē ʻa e fakafetaʻi ʻa Tēvita ki he ʻOtua mo ʻene ngaahi ʻaloʻofa naʻe fai kiate ia. Ko e konga hono ua, mei he veesi 6 ki he 11, ʻoku fai ai ʻa e talaloto ʻa Tēvita, koeʻuhi ke fanongo ki ai ʻa e kakai, pea nau tui ki he ʻOtua. ʻOku fakamahinoʻi ʻi he veesi 4, ʻa ia ko e veesi malanga ia ʻo e pō ni, ʻa e monūʻia mo e lelei ʻo kinautolu ʻoku nau falala kia Sihova. Mo e ngaahi moʻoni ʻoku kei toloto monūʻia ʻa e ʻOtu Felenite, pe ko Tonga, ʻi he falala ʻOtua ʻa e ʻUluaki Fā Tupou ʻUluaki, ʻi he fai ai ʻa e tuku fonua poto naʻe fai ʻi Pouono. He ʻoku kei tohi ni he sila fakapuleʻanga ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, pea vilingia ʻa e kolosi ʻo Sīsū ʻi he fuka ʻo Tonga. ʻEne pehē ʻoku tau masiva lea ke fakamatalaʻi ʻa e ngaahi monūʻia ʻoku tau ʻinasi ai, ko e tupu mei he falala ʻOtua ʻa e Haʻa Tuʻi ʻo hotau fonua. ʻOku kei fakatumutumu ʻa māmani mo Heamoni he pā ʻa e moʻunga afi ʻi Tonga, naʻe tonu ke lōmekina ai pea melemo ai ʻa Tonga. Ko e ʻaho ni ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga, makatuʻunga ʻi he fili poto naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā. He ko e hangē ko e ngaahi aʻusia ʻa Tēvita ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻana ʻi he lolotonga ʻene ngaahi faingataʻaʻia, ʻoku ʻikai ngalo ʻia Kingi Tēvita e ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻoku ne ʻomi e ngaahi meʻa ko ia ʻo fakamuʻomuʻa ʻaki ʻa ʻene fakafeangai lotu ki he ʻOtua. Siasi, ʻoku hangē kia Tēvita ʻi he pō ni, ko e ngaahi ngāue mana ʻa Sīsū naʻe fakahā kia ʻĒpalahame. Ngaahi ngāue mana ʻa e ʻOtua naʻe fakahā kia ʻĒpalahame mo e kau pēteliake, kuo toe fakalahi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻoku ʻikai ke ne kei malava ke fakamāʻopoʻopo mo tānaki ʻa hono ngaahi tāpuaki. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e talaloto ʻoku fai ʻe Tēvita ʻi he veesi 7. Pehē ʻe Tēvita, ko au eni kuo u haʻu. ʻOku sio ʻa Tēvita ki he fai feilaulau ʻoku tāmateʻi ʻa e fanga manu, pea ʻatu mo e meʻaʻofa kia Sihova. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi meʻa ia ʻoku fuʻu tokanga ki ai Sihova. Ka ʻi he veesi 6 ʻoku tui ʻa Tēvita, ko e meʻa hōifua-taʻe ʻa e ʻOtua, ko ʻene tuʻu ʻo haʻu kia Sihova. Ko ʻene haʻu ʻoku ne ʻomi hono sino, ʻomi hono loto, ʻomi hono laumālie. Ko ʻene haʻu ko ia, haʻu kakato, ʻoku ʻikai ha fakakonga. Siasi, ʻoku ou moʻoni ko e fakafeangai ia ʻa e tui kia Sihova, ko e ʻomi hono kotoa ʻo fakafalala atu ki he ʻOtua. ʻE ngali ke fiemālie pē ʻa e tuʻi, ke tokolahi ʻene kau sōtia, ke falala kiate kinautolu ke fai hono malu. ʻE tonu ki he kau poto ʻa hono puleʻanga ke falala ki heʻenau ngaahi fale. ʻOku pehē foki mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku taau ke falala ki ai, ka naʻe ʻikai puli he tuʻi ʻa e ngaahi falalaʻanga ko eni hono kotoa. Kapau naʻa tau fakaʻekeʻeke kia Kingi Tēvita, ʻi ai haʻane lau ki he ngaahi falalaʻanga ko eni, ʻoku ou tui ʻe folofola mai ʻa Tēvita, Moʻunga Heamoni, ko e ngaahi vaʻa mei popo kotoa. Naʻe ʻafioʻi ʻe Tēvita ʻi heʻene fakafeangai ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha toe falalaʻanga ʻe pau, ʻikai ha toe falalaʻanga ʻe mālohi, ka ko e ʻOtua pē naʻe fai ai ʻene talaloto ko eni. Monūʻia ka ko e tangata kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. ʻE ʻuhinga hono fai ʻe he tuʻi ʻa e talaloto ko eni, koeʻuhi ke fanongo mai ʻa e kakai, ke nau ʻilo ʻa e falalaʻanga ʻoku pau mo mālohi. veesi 10 ʻoku fakahā ʻe Tēvita ʻa ʻene fie fakahāhā ʻa e faitotonu mo e faimoʻoni ʻo Sihova. He kuo pau ʻe ʻikai toe taʻofi hoku ngutu, ke u aʻau ʻe hoku ngutu ʻa e moʻoni ʻo Sihova. Siasi, ʻoku moʻoni ʻetau ako mei he lēsoni ʻo e efiafi ni. ʻA e tokotaha ʻoku totonu, tokotaha ʻoku pau ke fai ki ai ʻetau falala, ko Sihova pē. Ko ia hotau tauhi, pea heʻikai ke tau masiva ʻi ha fakahinohino. Monūʻia ʻa e tangata pe fefine kuo tuʻu ʻene falala ʻia Sihova. Moʻoni e Saame ʻuluaki, veesi hono 3. Te ne hangē ia ha ʻakau tō ki ha ʻaʻahi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, hono lau ʻoku ʻikai mae. Pea neongo ko e hā ʻene meʻa ʻe fai, ʻe kei monūʻia pē. Fakaafeʻi ʻa e malanga ʻo e pō ko eni. ʻOku moʻoni ko hai naʻa ke falala ki ai he taʻu ʻamanaki ke tau malanga. Kapau naʻe ʻikai ko Sihova, ko ena ko e taʻu ena ʻoku hanga mai ke tau hū atu ki ai. Ko e uki falala, fai ʻetau falala ʻia Sihova ʻi he taʻu foʻou ʻoku hanga mai. Ka ko e falala kia Sihova, ko e ʻatu hotau kotoa, ko hono ʻatu hotau kotoa, pea ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻa e fakatōʻulu e moʻui hotau sino, moʻui hotau laumālie. ʻĒmeni. Himi 47, veesi 2 mo e meʻa ke tau. ʻOku ʻikai te u falala ki ha ivi ʻo Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ko ʻImanuela ʻi hotau lotolotonga. Pea kole ke u fakatulou pea hūfanga pē he ngaahi fakatapu ko ia kuo fai ʻe he setuata kae ʻumaʻā ʻa hoku ngaahi kaungāmalanga ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he ngaahi malanga pea mo e ngaahi fakahinohino kuo fakakoloa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻi he miniti ko eni ʻe 17 ʻoku toe, ʻoku ou fakaʻamu naʻa lava ʻo fakakakato atu ai ha kiʻi fakakoloa ʻo e malanga fakaʻosi ʻo ʻetau kātoanga pōleʻo ko eni. ʻI he toe ko ia ʻe miniti ʻe 5, fakalea atu ʻi he toe miniti ʻe 5, pea ko e taimi ko ia te tau punou ai ʻo fai ʻetau ngaahi lotu. Pea te u fakalau atu ʻa e ngaahi kaveinga, fai atu e fakafetaʻi, fai atu ʻa hono hūfia ʻo e ngaahi lotu ko ia ʻe fakakakato. Ko e lēsoni kiate au hā mei he Kosipeli ko ia ʻa Sione, vahe 8, veesi 12 ki he 19. Sione vahe 8, veesi 12 ki he 19, ʻa ia ʻoku pehē, pea toe folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku ne muimui kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fononga ʻi he poʻuli, ka te ne maʻu ʻa e maama ʻo e moʻui. Kaveinga, tau muimui, fononga ʻi he maama ʻo māmani. Te tau muimui, fononga ʻi he maama ʻo māmani. Toʻo ia mei he veesi ko ia e folofola ʻoku ou toki lave atu ki ai. Ko e folofola ko eni ʻa Sīsū fai eni ʻi he temipale ʻi Selusalema ʻi Siuta. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi ʻū meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku tuʻo fitu ʻa ʻene lave ko hai ia. Pea ʻi he folofola ko eni lēsoni ʻaho ni, ʻoku ne pehē mai, ko au pē ko e maama ʻo māmani. Pea ʻi heʻene ngaahi lave, ko au ko e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi. Pea ʻi heʻene lave, ko au pē ko e matapā, ko au pē ko e toetuʻu. Pea ʻi he ʻaho ni, ko e taha ia ʻo e ngaahi fituʻi lea Felāveʻi ko ia pea mo Sīsū, ʻoku ne lave ai, ko au pē ko e maama. ʻI he hā ko ia ʻi he lēsoni, ʻoku ʻi ai e tokanga mavahe ki he fakamamafaʻi ko ia ʻo e maama, pea hangē ʻoku hā ʻi he Kosipeli pē ia ʻa Sione, ʻoku fakalea ai he vahe ʻuluaki veesi 4, ʻilonga ha meʻa kuo hoko mai, naʻe nofo ʻi he tokotaha ko ia ko e moʻui. Pea ko e moʻui ko ia ʻa e maama ʻa e tangata. ʻOku ʻuhinga lahi ʻaupito ʻi he Kosipeli ko eni hono hiki ʻe Sione, ʻoku tō ʻa e fakamamafa ʻoku kau atu pea mo e maama. ʻOku ʻi ai e lave ki ai ʻi he tohi ko ia ʻa e palōfita ko ia ko ʻAisea, ne hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e lave ʻa Sīsū, ʻa e lave ʻa e palōfita, ʻo kau ki he maama, pea ʻoku ne hanga ʻo kikiteʻi ʻa e Mīsaia, ʻe hoko mai ia ko e sevāniti. ʻE hoko mai ia ko e pōpula. Pea ʻalu ʻi heʻene ngaahi kikite ko ia ʻo lave, pea aʻu ki heʻene hanga ʻo fakamahinoʻi mai, pea ʻe hoko foki ia ko e maama. Tuhu kotoa ia ʻi he Mīsaia. ʻA ia ʻoku hoko ko ia ʻa ʻetau fakamanatu ko ia, naʻa tau toki situʻa ki ai, pea lave ki ai ʻetau ngaahi malanga lelei ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai mo fakamamafaʻi mai. Ko eni ia ʻa e maama. Meʻa ʻe ua ʻoku tokanga ki ai he lēsoni ko eni naʻa ku lave ki ai, hangē ko ia ʻoku hā ʻi he tohi ʻAisea, pea pehē ki he tohi Saame 27, ʻoku ne pehē mai, ko e ʻOtua hoku maama pea mo hoku fakamoʻui, ko hai te u manavahē ki ai? Ko e talaʻofa ia pea ko e palōmesi ʻa e ʻOtua fai kiate kitautolu, kapau ʻoku tau hanga ʻo tali ʻa e ʻOtua, ko ia ʻa e maama, pea heʻikai te tau manavahē kitautolu ia ki he ʻatā. Mo ne hanga ʻo fakamamafaʻi mai, ʻuluaki ko Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua. Ua, ko Sīsū Kalaisi ko e Mīsaia. ʻA ia ʻoku aʻu ki ai ʻetau hanga ʻo fakamamafaʻi ʻi he ʻaho ni ʻa e mālie ko ia ʻo e fononga ʻa e. ʻOku lave ʻi he maama, ʻoku ne hanga ʻe he maama ko eni ʻo ne hanga ʻo teke atu ʻa e fakapoʻuli mei he anga ko ia ʻo e nofo. Hangē ko ia naʻa ku lave atu ki ai he veesi 4 ko e Kosipeli hono hiki ko ia ʻe Sione. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻa e maama ʻo ne hanga ʻo teke atu. ʻOku hanga ʻe he maama ʻo teke atu ʻa e fakapoʻuli ko ia ʻo e poʻuli lōlō. Kapau te tau manatu ki he talanoa ʻo e Kosipeli ʻa Sione, ʻoku mamaku ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tatala, pea hanga ʻe he Fakafou ʻia Sīsū ʻo fakaʻāki ʻa e kui. Ko e ʻoange ʻa e maama ʻi he poʻuli lōlō. Ko e ʻOtua pe ko e Mīsaia, ko e ʻOtua pea mo e Mīsaia ʻo e maama. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo teke ange ʻa e poʻuli lōlō. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo teke ange ʻa e poʻuli ko ia ʻo e meʻa ko ia ko e loi, pe ko e taʻemoʻoni. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo e poto ʻo ne hanga ʻo teke ange ʻa e meʻa ko ia ko e taʻeʻilo. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo e māʻoniʻoni ʻo ne teke ange ʻa e meʻa ko ia ko e ʻuli pe ko e fulikivanu. ʻOku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ʻoatu ʻa e fiefia kiate ia ko ia ʻoku mamahi. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ne ʻoatu ʻa e moʻui ki he mate pe ko e pekia. Pea ʻoku hanga ʻe he maama ko ia ʻo ʻoatu kiate koe pea ʻomi kiate au ʻa e ʻOtua pea mo e Mīsaia. Ko e koloa ia pea mo e kaveinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻo fakakoloa ʻa e anga ko ia ʻa ʻetau fononga ʻa kitautolu. Meʻa mahuʻinga ko ʻetau fononga ʻi he maama. ʻI he taʻu ko eni ʻetau fononga, ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻa tau fononga mai ai, tau fakafetaʻi. Hangē ko ia ko e hoko ʻa e puna ʻa e afi ʻi he moʻunga afi ʻi Hunga Tonga mo Hunga Haʻapai, pea tau fononga mai ʻi he taimi tatau pea mo e faingataʻa ko ia ʻo e Covid-19. Tatau ai pē mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ne tau fononga mai ai, ʻo aʻu ki he ngaahi faingataʻa fakateolosia naʻa tau fekuki mo ia ʻi he siasi. Ko e pole pea mo e ui ko ia ʻo e efiafi ko eni, ʻi he anga ko ē ʻetau fononga, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ko e maama ʻo māmani, ko ia ʻa e tokotaha te ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu mei he angahala. Ko e faʻahinga maama eni ʻoku ʻikai ke tala, ʻoku ne hanga tala mai, ko e maama eni ʻoku ʻikai ko e maama pē ʻo Selusalema. ʻOku ʻikai ko e maama pē ia ʻo ʻIsileli, pe ko Siuta. Ko e maama eni ʻoku ne tala mai, ko e maama ia ʻo māmani. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Tominioni pē. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Penitekosi pē. ʻOku ʻikai ko e maama ia ʻo Katolika pē. Ko e maama ko eni, ko e maama ʻoku ulo lahi. ʻOku lave ai koe pea lave ai au. ʻOku ʻikai ko e maama ʻo Moʻunga Heamoni pē. Ko e maama eni, ko e maama ʻoku kafakafa. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku lahi, ka ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Koeʻuhi ko ia ko e ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ai ko ia ko e Mīsaia. Pea ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui koe, pea fakamoʻui au. Kau fakamanatu pē ki he Kosipeli ʻa Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ne ʻauha ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kau hoko atu he veesi 17. Kau fakangata pē tautolu he veesi 17. Hoko atu he veesi 17 ʻo ne pehē mai. Naʻa ku haʻu, ʻikai ke u haʻu ke fakamaau, ka naʻa ku haʻu ke fakamoʻui. Ko e ʻOtua, pea mo e Mīsaia, ko ʻene polokalama ia ʻo hangē ko e ngaahi kaveinga ko eni kuo tau fononga mai ai ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻene taumuʻa ke fakamoʻui koe, pea fakamoʻui au. Ko e mahino ia ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ko ʻene hanga ʻo ʻomai ʻa e faingamālie ke ke moʻui koe, pea u moʻui au. ʻO pehē ʻene hanga ʻo uki kitautolu ke ʻikai ke tau manavahē ʻo ka tau fepaki mo e fili ʻi he matapā. Hangē ko ia ʻoku lau ki ai ʻi he Saame. Ko e ui ia pea mo e fakaafe kiate koe pea mo au, ke tau manatu maʻu he anga ko ia ʻetau fononga, ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Ko e hā e faʻahinga tūkunga ʻetau moʻui, ʻetau fononga. Fēfē e anga hoʻo moʻui fakaako he taʻu ni? Fēfē hoʻo moʻui fakaengāue he taʻu ni? Fēfē e moʻui ko ia ʻa e fāmili he taʻu ni? Naʻe anga fēfē e tukupā ko ia naʻa ke fai he kamataʻanga e taʻu ni, ʻe aʻu mai ko eni ki heni, ki he ʻaho ko eni pea mo e māhina ni? Naʻe anga fēfē hoʻo fononga? Lotolahi ʻo e ʻaho ko eni. Kapau naʻe ʻikai ke tongia ʻa e taumuʻa ko ia, that's not the end. Ko e ʻOtua, ko e Mīsaia, pea ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomi faingamālie. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne tauteaʻi koe. Ka ko e ʻOtua ʻoku lahi ange ʻa ʻene ʻofa. Ka ʻi ai e faifai ange kuo tau ʻinasi tautolu he faingataʻa, ko e foʻu ia ʻo kitautolu. Tau ʻosi ʻilo pē tautolu ka tau kakaka ha fuʻu niu, pea ka tuku ange hoto nima mo hoto vaʻe he fuʻu niu kuo pau pē ke te tō. ʻOku ʻuhinga pehē ʻi he meʻa ko ē ʻoku lave atu ki ai, ko e ʻOtua, ʻi he taimi lahi, ʻinasi tautolu he faingataʻa, ko e foʻui pē ia ʻoʻou, ko e foʻui pē ia ʻoʻou. Ka kuo ʻosi hanga he ʻOtua ʻo fakanāunau mo fakakoloa koe, ʻi he anga ko ia ʻenau kau. Toe uike ono, pea hoko ki he taʻu foʻou. Kole atu, ke mou tūʻulutui ʻo lotu. Te u lau atu e ngaahi lotu, pea ko e hili ko ia te u ʻoatu e himi, ke ʻosi e māvae ko ia e taʻu, pea te tau lotu leva ai, pea tau toki fononga. Mahalo ʻe ofi e toe miniti 4, pe meimei 5, ʻe ifi mai e ifi ʻo hāʻele. Ka te u lau atu e ngaahi kaveinga ko ē. Mou punou ke tau lotu. Lotu ke mahino, pea ke tokoni mai e ʻOtua, ko e hā e meʻa ko ena ʻi ho nima. Pea fakamāʻopoʻopo ka tau hiki. What's in your hand? Be prepared. And let's move forward. Lotu, faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Bravo. Mone Kananga, ʻOuana. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku taki. The Lord leads. Meʻa ni ʻoku ʻikai ke tau helaʻia ʻi heʻetau feinga ke tau taki. Ko e ʻEiki. The Lord is the leader. The Lord is not a passenger. passenger. The Lord is the driver. Fēfē ʻa hoʻo fakakaukau in your life? Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ke fiu ʻi he fakaʻuli, kae hoko pē ʻEiki ko e pāsese. Tokanga mai ʻEiki ke tokoni kia koe, tokoni kiate au. Despite e ngaahi wrong decision kuo tau fai. Toʻo ʻa e kelesi pea puke maʻu ʻa e moʻoni. Ke laka atu taʻeteki. Receive the grace of God. Hold on to the truth. And move on. Maama tō ke hulu ʻaki e poʻuli ʻo māmani, ke ke ulo ʻiate au. Let the light shine on me. Ko Sīsū ʻi he fāmili ko e ʻapi fiefia. Jesus in the family is a happy home. Fakafetaʻi ʻEiki. Talamai he malanga fika ono ko e ikuna ʻia Sīsū Kalaisi. Victory in Jesus Christ. Fakamanatu mai, fika fitu, ʻoua ʻe toe sio ki mui. Don't look back. Run to Jesus Christ. House of mercy, the abode of mercy, fale ngā meesi. ʻOku mateuteu ʻa e ʻOtua ʻo e Mīsaia ke tokoni kia koe. Ko ia, pē vai ʻo e moʻui. Jesus is the water of life, the stream of life. Toe miniti ʻe 2. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, he miniti ʻe 2 ko eni toe, 2022. Koeʻuhi ko e taumuʻa fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he taʻu foʻou. ʻI ai e hala foʻou ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua maʻau ʻi he taʻu foʻou. Ka moʻoni hoʻo manatu, ʻe moʻoni hoʻo ʻofa. Pea ka loi hoʻo manatu, ʻe loi ʻa hoʻo ʻofa. Toʻo e mataʻikoloa ʻo ʻitāniti. Naʻa ke toʻo ʻe koe ha koloa ʻa ha taha kehe. Ko e folofola, ko e mataʻikoloa ia. Ka ko e folofola ʻoku ne tākiekina koe ki he Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Toe miniti ʻe 1. Talamai ʻe he tokoni sētuata, falala kia Sihova. Falala kia Sihova ʻaki ho fāmili, ʻaki ho ngāue, pea ʻaki hoʻo moʻui. Tāpuaki ia e taʻu foʻou, ke tau muimui mo fononga ki he maama ʻo māmani. ʻO hāʻele atu ʻa e taʻu motuʻa kae hoko mai ʻa e taʻu foʻou. Fakafetaʻi. ʻOku meʻa ke tau hiva. 200. 34 ʻo e himi. Hiva, 234. Hiva ki he ʻEiki Lahi ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ʻi heʻene ʻofa. he tui pea mo e ʻofa. Ke mau māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. Punou ʻetau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Talaʻehai te mau poto mo kaluki ʻemau moʻui. Talaʻehai ʻe ʻaho lelei te mau fai atu ki he ʻAfiona. Ko e moʻoni, ʻe moʻoni, ko e poto fakakoloa pē mei langi, kuo mau lave mo mau tui ʻa moʻui ai ʻa koe. ʻEiki, mau fakatapu, fakafetaʻi atu mo mālō e ʻofa. Lau e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi tōnounou ʻo e fononga maʻu tuʻunga he vaʻa. Mo hono ʻafu, mo hono faingataʻa, ʻikai malava he tangata ke malava. Naʻa ke folofola ki ʻIsileli, naʻa ke katosi he vai, ʻe ʻikai te ke lōmekina. Kapau te ke ʻalu he afi, he ʻikai te ke mōfia. Fakafetaʻi ange ʻemau moʻui ʻi he efiafi ni. Ngaahi faingataʻa te mau laka ai, tuʻunga ʻemau lave mo e ʻofa ʻataʻatā. ʻEiki, mau hanga atu, fakafetaʻi ʻemau koloa, ʻofa. Mau lave ai ko e faifekau, mo e ngaahi sētuata, mo e siasi. ʻIkai ke ngata he lave ʻa e siasi, ka koloa ia ʻi homau ngaahi fale. Koloa ia ʻi homau ngaahi fale, faingataʻaʻia mo halahala. Koloa ia ʻi homau ngaahi fale, pehē ia. Tama ia, mau ke mau manatu ki he ʻAfiona. Ke mau ka fakamanatu ki he ʻAfiona. Fakakoloa lahi, koloa mau fai. Koloa mau fai. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he loto lelei, ʻi heʻene ʻofa, ke tau kei moʻui ʻo hoko ʻetau Ko e ʻakau kovi ʻa kitautolu, pea fua kovi. Ko e angahala. Naʻe tonu ke tau mate, pea lahi ki he afi. Veesi 41, Sīsū, fakafetaʻi hoʻo hūfekina ʻa e tuʻutāmaki ki homau ʻOtua. Ko ia kuo mau lava ʻo hoko ki heʻetau foʻou. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Happy New Year, fakafetaʻi ʻEiki, pea ʻoku ou kole fakamolemole ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, 2022. ʻE tā mo mo ko e faingamālie ko eni ke tuʻu atu ʻi he taulanga ʻo e 2023, ke fakakakato ai hotau ngaahi fatongia. ʻEiki, ke fakakakato hotau ngaahi fatongia, ʻi he fie ke talitali pē ʻEiki moutolu ʻi he 2023. ʻI he ʻapi ko Moʻunga Heamoni, tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki sētuata, haka ʻi langi ʻo tau, mai ʻa Kalaivai, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa e Siasi. Ki he kau tō-meleleka, mo siʻi ngaahi fāmili ʻo e Siasi. Siʻi ngaahi fāmili fekauʻaki, ngaahi maheni. Kāinga, ʻoku tau tefua ʻi Saione ʻaho ko eni. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki. Fakataha mo hono kaveinga ʻoku ʻomi ke tataki kitautolu ʻi he ʻuluaki ʻo e māhina 2023, Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke fakahaofi homau laumālie. ʻOku pehē e fiefia mo e talitali kimoutolu. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻoku ou fakamanatu atu, ʻoku ʻikai fai ha feʻiloaki ʻa e vāhenga ngāue, ʻe toki fakakakato pē ʻi he hoko ʻa e 3, Fakamaʻanga fakatapui e kau ngāue e vāhenga ngāue, ʻe fakahoko ia ʻi ʻOtahuhu, ʻi he taimi 3 ʻa e efiafi. Mo e tolo pē tau ʻiloa ki he vāhenga ngāue toki fanongonongo nai ki he 2024. Ko e kamata ʻetau uike lotu, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe kamata ia ʻi ʻapongipongi ʻi he ʻaho Mōnite. Pea ko e anga maheni, ko e pongipongi, te tau kamata ʻi he 6, koeʻuhi ke maʻu faingamālie ʻa kinautolu ngāue lolotonga e ʻaho. Pea ko e houa efiafi fakamolemole ʻala, pea toki ʻunuʻunu pē ki he 7, he ʻoku faingataʻa ʻa e ʻea. ʻA ia ko e houa pongipongi, tau lotu ʻi he 6, efiafi tau lotu ʻi he 7. Pea ko ʻetau ngaahi fatongia ʻo ka hili ʻa e uike Haʻamo, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Fakakakato ai pē fatongia ʻa e siasi ʻi he ʻaho 7 ʻo Sānuali, taimi 12. ʻA e fakamavae ʻa e kāingalotu, maheni pea mo e fāmili, pea mo e faifekau mo e kau mātuʻa fāmili, koeʻuhi ke ui ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku ou fakamanatu atu, ʻa e ʻaho ʻEkisoto, ngaahi fāmili pē taimi taha ʻia Kalaisi, teuteu ange hotau ngaahi fatongia. ʻIkai ha toe meʻa, ka ko e talamonū pē kiate kinautolu vale fina, ʻa e hoa ʻi Setuata, siʻi kau malanga, kae ʻumaʻā e kau akonaki. ʻOku tuʻu ʻi homou haʻamo ʻa e uike fakahekuheku ʻoku ʻamanaki ki ai. Tau amo e ʻOtua Māfimafi. Ke ne ʻomi kelesi, fai atu pē hono māfimafi. Tuku ke mou kei hoko pē ko e kakai ʻoku lea lelei, ke haʻamo kitautolu ʻi he uike ʻoku tau teuteu. Ko e mau lotu pē. ʻE Taʻahine, ʻoku ou tui ʻoku mau kau fakataha pea mo e kāingalotu, fāmili mo e maheni ʻa Ko homau koloa fakaʻosi pē ʻi he taʻu ko eni. Vale fina, ko e koloa fakaʻosi pē ko e uike Haʻamo. Heʻikai toe ʻi ai ha Pāsika, heʻikai toe ʻi ai ha uike Haʻamo. Neongo te tau kaungā ngāue fakataha pē ʻi ha feituʻu pē te tau. ʻOku pehē ʻemau fiefia. Tau amo e ʻOtua Māfimafi. ʻIkai ke kei fakatoʻulu e hala fononga. Koeʻuhi ke kei pouaki ai ʻene ngāue mo e hoko e ngaahi tāpuaki ʻa langi. Tau amo e ʻOtua Māfimafi. Ke fai ha tāpuekina ki he kakai mei he ʻaho ni ʻo fai atu. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoutolu, ʻamanaki ke hiki fononga ʻetau ngāue he taʻu ko eni. Tau amo e ʻOtua. Tau kamata pea mo e ʻOtua, fononga mo e ʻOtua, ka tau aʻusia e fakaʻosinga e taʻu ko eni. ʻOku ou maʻu ʻa e fakaʻaho kiate kimoutolu, pea meiate au, kae ʻumaʻā e tokoni, pea pehē foki ki he kau ngāue ʻo e taʻu ko eni. Ke fakatapui e kau ngāue ʻo e ngāue fakakolo, ʻe toki fakatapui ia ʻi he Sāpate hono ua. Pea ʻe toki tau fakakakato atu pē ʻa e taimi ko ia, pea mei he tangataʻeiki faifekau, ʻe te tau kei ngāue atu pē ʻa e 10, ʻi heʻetau ʻunu ki he 12. Kae kehe, ka tau ʻalu ke mou maʻu ʻetau foʻou, fonu kelesi mo fonu tāpuekina. Kole pē muʻa ke fakatātā muʻa ni, ka kole pē muʻa tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e kau malanga, ko e laini taha pē muʻa he ʻoku ʻi ʻOtakai, ka kinautolu feʻiloaki mo kātaki. Tau luelue lelei pē, tauhi pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e malu mo e hao ʻa ʻetau feʻiloaki, te tau puke pē, te tau taʻataʻa, kae koloa pē ke ke ʻilo, ʻoku ʻi ai e tokanga ki he malu. Pea mo e moʻui lelei, ka molemoleʻi ange au,